ke pau rapah ke apo. Kok subscribe YouTube. Kok tidak salah silap. Okey, mano? Ya. A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, selamat male, selamat berjumpa di siaran live secara langsung Salasilah Patani pada male ning, male Selasa. Jadi alhamdulillah. Ha, dek alhamdulillah deh. Jadi sejarah kita pun masih duk lanjut lagi dengan keadaan, dengan situasi pun agaknyo hangat deh. Ya. Ha, kito duk baco ni gi ke arah hangat lah. Jadi hangat taro mano pun kito hanyo baco bendo hok lepah doh je lah. Deh. Ha, yo, kerano bendo bukti, bendo kebenare tu lagi tak lepah deh. Ya. Maka male ni, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sekali lagi kepada Abe Mat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya. Jadi kalulah kito ingat deh, kato sejarah tani kito ni pado minggu yang lepah, ha, kito pun sudah maklum belako doh lah. Salasilah dio, asbab-asbab dio, punco dio dan kejadian dio yang berlaku dengan Tuan Guru Haji Sulong selaku seorang yang menegokke, mempertahanke uruse agamo Islam dan juga beberapo hal lagi untuk mentadbirkan masyarakat Tani ngan molek. Tapi akhirnyo Tuan Guru Haji Sulong pun deh, terkeno jugo. Terkeno jugo dengan musibah kejadian tu hinggo membawa kepado dionyo hile. Ya. Hile tu matilah nak kato. Dan jugo tidak berkubur. Walaupun pado zame hok yo keno ambek tu, kerajaan tak peduli, tak ado wi jawab pe gapo nyo asbab, tetapi apabilo berlaku รัฐประหาร ataupun kudeta pulok tu, kali lagi sie, mako Perdana Menteri hok baru tu, Sarit Thanarat tu, ambek mari siasat semula. Mako buleh jawab pe kato, jelah deh, kato Haji Sulong tu keno bunuh secaro gele dale lauk di Segoro, dekat dengan Pulau Kucing, Pulau Tikus. Nah, di Segoro lah, depe bandar Segoro deh. Ya. Mako itu pun nok oyak kato kejadian politik sie diri tu teruk benar. Ya. Deh. Dengan kerano hok ni naik, hok ni naik, hok ni guling, hok tu gi mari, kito dengar sejarah tu banyak kali doh lah. Ya. Duk gelepa, duk salasilah gi mari tu. Mako male ni pun lagu tu lah. Ya. Dan sebelum kito nok suluh kelik mari tengok masyarakat Tani kito lepah pado Haji Sulong tak ado tu, mudah-mudah kato senyap. Senyap berat, takut sungguh ore Tani koh tu, jadi dik duk die sungguh dengan kerano pemimpin yang besar ni hile, ha, keno bunuh. Ha, ore-ore lain lagi pun keno igak, keno bunuh banyok. Ha, tapi kali ni kito nok hundo kelik sikit. Ya. Kato sebab-sebab wi moh kito Haji Sulong keno igak, kejadian moh kito jadi lagu mano, lagu mano tu pado maso tu tu, yo impak ataupun akibat daripado perubahan politik di Bakok. Ya. Deh, kerano di Bakok koh tu, tu lagu mano buleh Sarit tu memang. Deh. Buleh gi rapah kuaso จอมพล ป. Lepah tu Sarit naik meretoh pulok tu, dio wak gapo pulok dengan sie hok duk jadi tu. Ya. Hok kato male tu, hok kato tigo geruk. Ya. Tibo-tibo tingga duo grup. Ha, kito gi peheme situ dulu male ni deh. Kito gi peheme kato di pusat Bakok tu duk berlaku gapo. Ha, kito wak bani mudoh supayo melo ni lah, ore duk tanyo tu. Kok mano weh ado tigo jari, kok mano weh gajo tubik mari bejale. Jadi kito keno pehe atah nu dulu, baru kito nok suluh tengok mo kito deh. Yo. Mako, ha, mitok wi Mak mulo situlah, kato apobilo sudoh kudeta, yo, reboh jatuh, จอมพล ป.pun lari gi Perak, deh. Lepah tu, lagu mano pulok nyo berlaku apobilo Serik naik tu? Yo. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Deh, sidang pendengar semuo. Deh. Alhamdulillah lah. Sang deh, male ni kito ado bersamo lagi. Nah, dale ha kito mari bekecek ha sejaroh, deh, sejaroh Bakok dan jugo sejaroh rumoh kito. Deh, ado apo, bekait belah mano dari zame ke zame. Yo. Nah, dari zame ke zame, tujue yang besarnyo nok wi kito tu pehe keadae kito di hari ni. Nah, lepah tu keadae Bakok di hari ni, supayo kito tu jadi tok pening lah. Nah, kito tok pening denga keadae hok duk berlaku, keadae semaso hok duk berlaku. Nah, tu jadi, sebelum pado kito nok itu tu, hok masuk semuo ni deh, lebih kure 500 ore. Nah, jadi pakak-pakak share lah, Sang deh. Yo. Pakak-pakak share. Nah, apo, kepado saing-saing kito, hok mano, hok tok tahu lagi ataupun ralik telupo. Male ni male Selaso, telupo. Nah, telupo tu kito pakak-pakak share kok saing-saing kito. Kalu ado ore-ore tuo tepi hok nok denga tu, keno buko wi denga jugolah, nyanyo kok ore tuo-tuo deh. Yo. Nyanyo kepado ore tuo-tuo, kade-kade ore-ore tuo ni yo tok reti nok main Facebook, nok main gapo deh. Lepah tu kalu tok de sangak pun, hok live ni kito buleh tengok ย้อนหลัง, tengok belake ni buleh di ช่อง YouTube. ช่อง YouTube. YouTube tu ingak deh, namo Salasilah Patani. Nah, Salasilah Patani tu hok asli hok kito lah. Yo. Semogo kito buleh ikuti denga secaro penuh. Yo, yo. Jadi dale YouTube pun ado lah ni. Ado, nah, ado, dale YouTube pun ado. Kalu kito tok de, apo, tok de tengok pado male ni, tengok live ni, kito gi tengok dale YouTube buleh. Nah, kito gi tengok dale YouTube buleh. Jadi, baik deh. Setelah mano kito bekecek tentang Ayoh Long pado minggu lepah. Yo. Nah, Ayoh Long pado minggu lepah, setelah mano Ayoh Long mati pado tahun 2497. Nah, keadae di Bakok sewaktu tu, di zame จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Nah, จอมพล ป. พิบูลสงคราม ni jadi Perdana Menteri ataupun นายกรัฐมนตรี kali yang keduo. Kali pertamo nu, hok minggu dulu nu kito royak nu, deh. Ha, ni yang kali yang keduo. Nah, tu kali yang keduo tu banyok peristiwo-peristiwo yang berlaku di Bakok. Nah, banyok peristiwo-peristiwo yang berlaku di Bakok, setelah mano, apo, หลวงธำรง deh, หลวงธำรง นาวาสวัสดิ์ tu dirapah kuaso ataupun puok-puok Peridi dirapah kuaso sehinggo Peridi tu tok leh duk rumoh. Nah, tok leh duk rumoh, lari tubik ke keluar negeri. Nah, nok gi ke Amerika pun tok leh. Nah, tok leh gi Amerika kerano Amerika tok terimo Peridi, kerano sebenarnyo Peridi ni ore เสรีไทย. Nah, ore Amerika lah, tapi tok terimonyo kerano kebelakangenyo Peridi, polisi-polisi, นโยบาย Peridi tu agok-agok sengek kepado sosialis ataupun Rusia denga Cino. Nah, tu. Jadi situlah Amerika tok sokong. Nah, tok sokong Peridi, mari sokong puok-puok จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Nah, tu bo sokong จอมพล ป. พิบูลสงคราม ni sebeloh lek Peridi pun usaho untuk nok mengembalikan kuaso. Nah, nok mengembali lahir รัฐประหาร, lahir gapo, lepah tu dale celoh-celoh tu kito duk royak minggu dulu tu. Nah, apo, di antaro Peridi, di antaro royalis, di antaro puok-puok จอมพล ป. duk jadi, ore panggil duk jadi berebuk. Nah, berebuk sehinggo lahirlah kudeta, apo, รัฐประหาร กบฏ. Nah, lahir กบฏ, pemberontak kali akhir pado tahun 2495. Nah, bo setelah mano lahir kudeta kali tu tu. Nah, puok-puok จอมพล ป. ni jadi kuak lah. Jadi kuaknyo sebab tok dok doh gu lawe dio. Nah, gu lawe dio iaitu puok-puok Peridi, dio buleh menguasai, dan puok-puok royalis sendiri pun, apo, จอมพล ป. buleh pege. Nah, sewaktu tu tu, sebab gapo จอมพล ป. buleh pege? Sebabnyo จอมพล ป. masih buleh pege puok-puok tentero denga puok-puok sedadu. Ha, royalis, puok royalis semaso tu tu dio buleh pege puok-puok politik, parlimen, melalui parti ประชาธิปัตย์ semaso tu. Nah, tu dio buleh pege. Nah, lepah tu puok-puok politik pun, puok politik royalis pun semakin hari semakin gagoh, semakin kuak. Oleh kerano Sewaktu tu rakyat Siye sewaktu tu, seteloh mano rajo yang kelape mati tu, jadi rakyat Siye ni rajo budok mati, keno wak nyanyo, keno gapo, ore kasih apo, kesiye belah. Kesiye belah. Nah, kesiye belahnyo, menyebabnyo ประชาธิปัตย์, parti ประชาธิปัตย์ hok puok royalis tu jadi ko, ore panggil ko gagoh lah. Nah, jadi ko gagoh. Nah, bo จอมพล ป. รัฐประหาร tahun กบฏสันติภาพ tu. Nah, semaso กบฏสันติภาพ tu, dale dunio sendiri sewaktu tu, apo ore panggil, lahir Pere Dingin, mulai lahir Pere Dingin. Nah, lahir Pere Dingin di antaro dunio komunis denge dunio demokrasi hok Amerika. Pere Dingin ni kalu bahaso Siye dok sebut สงครามเย็น. Nah, mula lahir สงครามเย็น. Oleh kerano tahun 2492 di Cino, nah, Parti Komunis bene. Nah, ataupun Mao Zedong. Mao Zedong, ปฏิวัติ bene, revolusi bene denge Chiang Kai-shek. Nah, Chiang Kai-shek tu lari sapa ke jadi negeri Taiwan lo ni. Negeri Taiwan lo ni tu adalah puok-puok hok aloh pere denge Mao Zedong. Nah, Mao Zedong semaso tu, puok Chiang Kai-shek tu lari, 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 suk sapa ke duk di pulau Taiwan. Sebahagie tu masuk duk dale negeri Siye. Puok lari, puok Cino lari tu. Puok Taiwan tu, dio hari ni buleh บัตรประชาชน Siye lah. Nah, buleh ID, buleh kad Siye lah. Jadi ore wargo negaro Siye lah. Ado kok atah nu, kok Chiang Mai nu, di atah bukik nu ado satu กองพล. Nah, satu pasuke hok puok Taiwan ado lagi semaso tu. Habihlah, Cino yo tak akui negaro Taiwan sapa ke hari ni gitu deh. Jadi bo selepah pado tu, dunio sak ni tu duk tengoh duk pere kuat. Nah, di antaro komunis denge puok-puok, apo, puok penjajoh barat pun mulai aloh denge puok-puok komunis. Contohnyo, peristiwo di Kemojo, Điện Biên Phủ. Nah, Perancis aloh denge puok-puok Kemojo. Nah, tu. Perancis koh tu aloh denge puok Kemojo. Jadi Amerika semaso tu, nah, kawase-kawase ning ni mulai komunis mula sere. Pemikire-pemikire komunis ataupun geroke-geroke komunis tu mula sere masuk. Mula sere masuk dale Siye, mula masuk, mula gapo tu. Nah, tu. Doh tu lingkunge Siye beloh lek kane ni buleh ke komunis habih. Buleh ke komunis habih. Masuk komunis masuk habih. Sapa ke Vietnam, sapa ke gapo tu, komunis mula-mula masuk. Nah, lepah tu, Parti Komunis Siye pun mulai ado. Mulai letok. Ore hok letok Parti Komunis Siye mulo-mulo ni Ho Chi Minh. Ho Chi Minh mari buko cawange dale Siye ni. Dale Siye. Nah, ado dok wakil Siye palo-palo tu? Ado. Tapi sewaktu tu dio sendiri. Nah, dio sendiri masuk mari, apo, letok parti dale negeri Siye ni. Lepah tu banyok ore lah, ore hok Siye masuk gi tu. Nah, apo, Lung Thong. Nah, hok akhir sekali Lung Thong. Nah, Lung Thong hok baru mati dale 2-3 tahun lepah. Nah, tu. Jadi bo jadi lagu tu, sebeloh Amerika ni, balah Amerika tu lah, yo keno pengaruh nge Siye. Nah, dio keno masuk menguasai nge Siye buleh. Yo keno ado perene denge Siye wi banyok wi buleh. Sebab nok tehe denge pengaruh komunis tu. Lepah tu, maso tu pio jadi kerajae? จอมพล ป. พิบูลสงคราม. จอมพล ป. พิบูลสงคราม sak ning tu dio nok bantue daripado Amerika. Dio nok bantue daripado Amerika denge oleh kerano nok bangunkan kekuate dio tu. Kekuate tentero, kekuate sedadu, kekuate gapo tu. Nah, tu bo dio masuk mari tu, จอมพล ป. tekoh tu supo denge bo di Điện Biên Phủ aloh. Komunis mula masuk dale Vietnam. Jadi จอมพล ป. tengok kato, napok-napok nok aloh ni komunis ni. Lalu tu lah bo napok nok aloh, dio pakak denge Burmo, denge gapo tu supayo nok jadi negaro-negaro yang tok berpihok. Nok wi jadi negaro tengoh. Duk tengoh. Nok duk tengoh. Tu. Apabilo nok duk tengoh gitu, Amerika jadi tok puah hati lah. Amerika mulai curigo. Lalu tu lah Amerika mulai sokong-sokong puok-puok royalis. Mula sokong puok-puok royalis supayo nok wi puok royalis ni lah dale hal betehe denge komunis. Jadi harape yo ni tukar gi pado puok royalis. Tukar gi pado royalis. Kerano gapo? Kerano politik duk tok tene tu. Duk lahir nok baloh, lahir gapo tu. Nah, lalu tu lah Amerika bui bantue kepado Siye dale hal ketenteroe banyok. Nah, contohnyo พลร่ม, ตำรวจพลร่ม. Baru mula koh tu? Tekoh tu. Ado พลร่ม. Nah, ado ตำรวจตระเวนชายแดน. ตำรวจตระเวนชายแดน ataupun fok dadu sepade denge dadu พลร่ม ni Amerika ore hok wak latihe. Bo Amerika wak latihe, di situlah mulai ado permasalahe di antaro ore-ore di bawoh จอมพล ป. Di antaro fok-fok tahe denge fok-fok dadu. Mulai ado masalah, masalahnyo berebuk. Bo Amerika wi duik, Amerika wi latihe. Pakak berebuk nok wi พลร่ม ni, ado sebahagie nok wi พลร่ม ni duduk woh tahe. Ado sebahagie nok wi ตชด. ni duk woh tahe. Ha, tu. Nok wi duk woh tahe. Bo nok wi duk bawoh tahe sakning tu. Nah, tibo-tibo yo tahe sakning tu yo baloh samo-samo dio tu banyok. Bo baloh samo-samo dio banyok, akhirnyo Amerika bui fok-fok พลร่ม denge ตระเวนชายแดน ni kepado sedadu. Bo wi kepado sedadu, akhirnyo Amerika jugo bui kepado royalist, ore hok menguasai พลร่ม denge ตชด. Sebab itulah ตชด., พลร่ม yang ado kawase rumoh kito ni, sapo dio ore hok buleh itu demo ni. Demo ni ni fok-fok koh direct denge royalist. Ha, tu. Abih พลร่ม, ตชด. fok ni kedebe. Ha, tu. Daripado situlah bui kepado fok-fok royalist. Nah, setelah mano bui ke royalist, waktu tu tahun 2495, 94, 95, celoh-celoh tu, rajo yang kesemile hok duk di Switzerland semaso tu pun kelik mari. Koh tu budok-budok lagi apo? Duk budok lagi. Kelik mari, kelik mari mulai ado masalah denge จอมพล ป. Royalist sakning tu mulai ado masalah denge จอมพล ป. Kih gapo? Kih จอมพล ป. setelah mano dio mulai tok harak. จอมพล ป. mulai tok harak kepado fok-fok royalist. Kerano gapo? Fok-fok royalist mulai kuak dale hal politik. Dale sudut politik ni, royalist mula kuak. Bo setelah mano mula kuak, wak wi จอมพล ป. sakning tu beraso doh kato sebenar ore hok sebaik nge dio sungguh, ore hok setio denge dio sungguh nu adolah fok-fok Pridi. Ha, tapi fok Pridi keno cendah doh dulu. Keno cendah tubik doh. Doh abih yo belik tu lah tu. Nah, kalu dulu Amerika, Pridi sok pakak denge royalist. Nah, hambak จอมพล ป. Royalist gi pakak denge จอมพล ป. Hambak Pridi. Ha, ado maso tu. Bo mula mari tahun 95 tu, จอมพล ป. mulai beraso kato fok-fok royalist ni semakin hari semakin kuak. Ha, tu. Semakin hari semakin kuak. Bo semakin hari semakin kuak, dio mulai ambik fok-fok Pridi, mulai nok baik denge Pridi semula. Ambik dio, ambik ธำรงนาวาสวัสดิ์ mari jadi คณะรัฐมนตรี. Tapi koh tu Pridi duduk luar doh deh. Pridi duk luar negeri doh. Pridi tak dok kelik doh semaso tu. Tapi fok-fok dio ado lagi lah, sek dio. Sebab itulah, bo jadi payoh gitu, จอมพล ป. พิบูลสงคราม ni รัฐประหาร diri sendiri. Pado tahun 2494. Nah, bule, tanggal 29 พฤศจิกายน tahun 2494, จอมพล ป. rapah kuaso dio sendiri. Ambik รัฐธรรมนูญ 2475 mari guno. Sini hok mula berjejah denge royalist. Ni payoh nok temu jugo dale dunio ni, ore panggil รัฐประหารตัวเอง doh. รัฐประหารตัวเอง. Kudeta diri. Kudeta diri sendiri. Kudeta diri. Ha, tu. Semaso Pridi ธำรงนาวาสวัสดิ์ keno, hok kito royak kato keno rapah kuaso tu, รัฐธรรมนูญ tahun tu ore panggil รัฐธรรมนูญ ฉบับใต้ตุ่ม, bawoh paye. Sebab gapo semaso kuang, semaso royalist hambak Pridi tu, รัฐธรรมนูญ yo kare รัฐธรรมนูญ doh. Yo kare รัฐธรรมนูญ yo gi susuk bawoh paye. Ha, bo รัฐประหาร buleh tu, bok tubik lah รัฐธรรมนูญ tu. รัฐธรรมนูญ ning, hok tahun 92 ning, รัฐธรรมนูญ ning adolah รัฐธรรมนูญ hok bui kuaso kepado royalist semula. Ha, yo wi kuaso kepado royalist semula. Banyoklah พิธีกรรม semula tu. Daripado dulu semaso คณะรัฐ dulu, kalu hok keno semoh mengakok tu, ha, ยกเลิก. Nah, ทรัพย์สิน apo semuo tu mula ยกเลิก gapo tu ukah abih. Ha, tu. Bo jadi mari tahun 94 ni, จอมพล ป. gi ambik รัฐธรรมนูญ tahun 2475 semula. Bo ambik รัฐธรรมนูญ tu semula, di situlah mulai denge istano ni mulai masalah. Nah, tu, mulai masalah. Bo mulai masalah, dio nok ambik pulok doh หลวง ธำรงนาวาสวัสดิ์ mari jadi คณะรัฐมนตรี semaso dio tu, situ pun jadi wak wi fok royalist tu bergerok kuak lah. Bergerok kuaknyo sebab takuk-takuk fok nok perabih คณะรัฐ tu. Ha, tu. Bo nok perabih คณะรัฐ tu, Ore-ore hok duduk di bawoh จอมพล ป. Ado sapo kato, ado เผ่า ศรียานนท์, ado Phin Choonhavan, ado Sarit Thanarat. Nah, semaso di bawoh จอมพล ป. tu. Duo tigo ore ni pun mulai ado masalah di antaro เผ่า ศรียานนท์ denge Sarit Thanarat. Baloh kes gapo? Kes corruption banyok. Corruption. Beli kereto geba 240 bute, 40 bute buleh pakai, apo, 24 bute buleh pakai. 200 bute lagi tu nok pakai tok leh. Ha, corruption banyok. Meh-meh deh. Oh, tu. Tu beli tahang kau tu beli. Beli corruption habih. Beli baju tahang pun corruption, beli, tu mulai berebuk situ. Nah, tu. Wak wi Amerika sendiri pun di bawoh จอมพล ป. dok jadi gitu, จอมพล ป. pakai, apo, pakai polisi Thanarat semula, puok lek royalist pun jadi ko kuak lah. Nah, tu jadi ko kuak untuk nok menete จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Tapi kali ni yo tak dok pakak nge puok Pridi royalist. Yo gi pakak nge Amerika selalu doh. Kebetule Amerika semaso tu nok ado perene di kawase ni. Sebab gapo? Sebab komunis kuak doh kawase ni. Ni mudoh kato royalist ni yo baco pecoh. Kato kuaso duk mano, duk mano, yo baco tubik. Yo baco tubik. Yo baco tubik. Tu. Pah tu Amerika sendiri pun hata dio, hata CIA masuk, hata gapo masuk banyok semaso tu. Nah, hata ore dio masuk duk bergerok dale negeri Sie ni, masuk duduk wi sokonge, buak sedadu, wak latihe sedadu, wi bede, wi alat. Nah, habih tu lah Phol Rom kato ช.ด. ni, dio sangkak dio ni sedadu. Sedadu. Ha, gi duk bawoh sedadu. Ha, tu bo gi duk bawoh sedadu. Nah, apo lagi hok Amerika aja? Pado tahun 97, nah, semaso lepah pado bunuh Ayoh Long gapo tu, nah, di situlah mulai Amerika mulai sokong puok-puok royalist supayo puok-puok royalist sak ning tu pana dale hal buak propaganda. Pana buak propaganda untuk nok lawe denge komunis. Jadi Amerika ore aja. Ore aja. Amerika ore aja, Amerika wak latihe, Amerika bui moda, Amerika bui sokonge gapo semuo tu Amerika. Amerika semuo. Amerika semuo. Lagu mano dio wak caro? Dio wak latihenyo, royalist ni keno wak wi rakyak sak ning tu berterimo. Sebab nok gi kok kapung. Royalist keno turun gi kapung. Keno berziaroh kok atah bukik. Keno turun gi kok tu, turun gi kok ni. Kito gamba pehe gini mudoh-mudoh tu. Mudoh tu Rajo Semile ni yo halo, yo budok lagi duk Switzerland. Kelik mari pak keno apo yo jadi rajo. Yo. Pah tu keadae kame politik pun duk tewah. Deh. Mako nge salah siloh be mak royak tadi tu, mako ore yang mari untuk nok akak wi rakyak ni gilo kepado rajo, untuk nok wi napok kato rakyak ni setuju dan suko kepado royalis ni, mako Amerika yang wak plan. Yo. Contohnyo kempennyo mudoh kato, mulo duk dale koto sajo ni keno gi doh. Tepak mano dayuh, tepak mano darak, ko bukik mano keno bejale. Mano keno bejale. Gamba dio. Ha, tu. Gamba dio kito gamba lah kato hok duk gi kato sedik gi kato tu. Ha, ni adolah plan Amerika hok wak wi. Ha, catur wi lah. Ha, tujue tekoh tu nyo, Amerika keno guno royalis lah dale hal belawe denge komunis. Ha, tu. Apabilo keno guno royalis dale hal belawe denge komunis, di situlah keno aja, keno buak, keno sokong supayo royalis sak ning tu panda dale hal propaganda. Ngepeng, ngepeng. Ngepeng. Ha, tu lalu tu lah kito tengok gamba turun ke bukik, turun naik. Gi rato lah, gi rato dale lain pado Bangkok tu keno. Ha, tujuenyo tokse wi, apo ore panggil, rakyak-rakyak sak ning tu dipengaruh denge komunis. Ha, tu semaso tu. Nah, habih tu lah sapa ke hari ning tu, apo, propaganda apo, ใบแสงตู tu sapa teruh lah. Nah, sapa tu teruh. Kito wak pehe diri lah. Kato hok duk gi rato tu pehe diri lagu tu lah. Deh. Ha, tu. Lepah pado tu, lepah pado Ayoh Long gapo mati, nah, จอมพล ป. di bawoh จอมพล ป. sak ning tu, ado sapo? Ado Phin Choonhavan, ado เผ่า ศรียานนท์, ado Sarit Thanarat, demo ni mulai ado masalah. Masalah samo yo tigo ore tu. Samo yo tigo ore tu. Nah, masalah. Masalahnyo, gi berebuk. Nah, berebuk kuaso dan berebuk dale hal apo? Berebuk dale hal duik, moda banyok dale hal corruption tu. Nah, dale hal corruption nyo, banyok lah, beli kereto geba, mace-mace. Pah dale สภา pun maso tu pun jadi kuak, kuak. Nah, bo jadi kuak dale สภา semaso tu, sebeloh lek จอมพล ป. sendiri pun, nah, yo gi buak parti, yo gi buak พรรค tahun 98, yo gi wak พรรค satu พรรค ataupun parti politik, iaitu พรรค มันังคศิลา. มันังคศิลา. Ha, ni parti hok, parti hok จอมพล ป. Nah. Ha, parti จอมพล ป. ni dio wak พรรค มันังคศิลา. Nah. Ha, tu dio wak พรรค มันังคศิลา ni untuk main politik lah. Nah, ha, untuk wak politik, wak gapo semuo tu kerano gapo? Kerano พรรคก้าวหน้า hok Afridi nu tak ado doh. Nah. Ha, tu. Ha, พรรค ประชาธิปัตย์ ni kok semakin hari semakin gagoh semaso tu. Nah. Ha, tu. Pah tu pergerakan-pergerakan komunis pun mulai kuat. Nah, mulai kuat. Ha, parti-parti komunis pun mulai kuat. Nah, ha, tu, parti komunis ni, nah, ha, tokoh กบฏสันติภาพ ni, puok dio banyok. Puok-puok parti komunis tu mulai masuk duk denga puok กบฏสันติภาพ. Nah, semaso tu. Puok-puok นักศึกษาธรรมศาสตร์ semaso tu banyok gi duk nga กบฏสันติภาพ. Senyap sebeta. Bo mari tahun 98, puok ning ni kelik mari tu semula. Nah, ha, tu. พันโท พยอม จุลานนท์ pun kelik mari main, kelik mari main politik. Tu kelik mari turun jadi ส.ส. พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย. Nah, apo พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย puok ning ni, apo, puok พันโท พยอม pun mula kelik, mula kelik. Nah, พันโท พยอม จุลานนท์ ni adalah pok hok Surayud Chulanont hok kito biaso cerito. Dio ni พันโท พยอม ni, dio ni jadi เสนาธิการ. Nah, ataupun apo, ore hok susung pergerakan komunis bahagian tentera. Ha, dio ni jadi เสนาธิการ, buke peringkat haluh lah dale parti komunis tu. Jadi เสนาธิการ. Nah, เสนาธิการ ni ore hok susung. Nah, jadi gadah nga anok, tak supo nga anok dio. Tak supo nga anok dio. Nah, ha, tu. Jadi, ha. Jadi bo tekoh tu pakak-pakak turun mari main politik, gapo politik pun, puok-puok rumoh kito pun ado jugo wak parti politik. Rumoh kito, tepak Taning kito ni. Taning kito ni, pah ore-ore rumoh kito makoh tu pun, nah, mulai main politik. Nah, Ayoh Min semaso tu, Haji Amin Tok Mina pun turun ส.ส. denga พรรคมันังคศิลา. Nah, jadi Ayoh Min ni anok pado Ayoh Long. Nah, anok Ayoh Long tu turun main พรรคมันังคศิลา. Yo. Pah tu, semaso tu di rumoh kito ni usaho, ado usaho sore oleh ore Isle kito ni, usaho ore Melayu kito ni nok wak parti. Parti พรรคการเมือง. Nah, iaitu สมัคร เอี่ยมวิโรจน์. Nah, สมัคร เอี่ยมวิโรจน์, ore Dusun nyo. Oh, tapi kalu namo Melayu dio Abdul Samad. Abdul Samad. Namo dio Abdul Samad. Nah. Tu. พรรค gapo namo dio? Parti gapo? Parti Paradon kalu tak silap. Paradon Park. Paradon Park. Oh, kalu tak silap dio, sayo tak ingak. Nah, namo parti dio. Tu. Jadi politik di Bakok ni, royalis pun nga Amerika kuat. Nah, semakin hari semakin kuat. Kerano Amerika duk sokong, duk gapo semuo, dan semakin hari semakin kuaso hok จอมพล ป. พิบูลสงคราม tu mulai mundur. Nah, mulai nok hal politik, dio nok menguasai tak leh doh. Nah, sebab puok ประชาธิปัตย์, puok parti-parti lain ado banyok doh. Ado pege habih lah. Nah, ado pege habih doh. Nah, Pahang askar sendiri pun mulai pecoh duo. Sedadu mulai gi duk denga royalis doh. Sedadu. Sedadu. Sapo dio ore hok pege sedadu kah tu? Ha, puok สฤษดิ์ ธนรัตน์ ni. Ha, tu. Jadi, ore hok bo tahun 98, 99 tu, tentera hok duk denga จอมพล ป. lagi tingga เผ่า doh. Tingga เผ่า ศรีอานนท์. เผ่า ศรีอานนท์, hok duk nga tentera. Hok duk nga tentera, hok duk nga จอมพล ป. lagi. จอมพล ป. Nah. Ha, tu. Puok tingga เผ่า ศรีอานนท์ doh. Ha, tu. Pah tekoh tu, Lek Phin Chunhawan ni, dio gi wak. Puok dio ni, puok มันังคศิลา ni, dio gi wak, ore panggil กลุ่มซอยราชครู. Ha, tu. Hok jadi พรรค apo, ชาติพัฒนา. Nah. พรรค gapo? พรรค ชาติชาย dulu. ชาติไทยพัฒนา ke gapo? พรรค ชาติชาย dulu, ชาติชาย Chunhawan. พรรค ชาติพัฒนา. ชาติพัฒนา, so ke? Nah, hok royak apo, นายกรัฐมนตรี no problem, no problem. Ore tanyo yo, kalu ore tanyo lah ni, ore tanyo ประวิตร deh. Ore tanyo ประวิตร tu, รู้เรื่อง meh, ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้. Tu hok tu ai kelak hok ประวิตร. Ore panggil simbol dio tu, kalu kecek ไม่รู้ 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 tu ประวิตร. Tu. Pah tu ชาติชาย Chunhawan semaso tu, no problem. No problem. Tu sapa ke Karabau wak lagu, nyanyi lagu, nyanyi kok apo? Kok ชาติชาย semaso tu. Kalu biaso denga lagu hok Karabau nyanyi semaso tu apo? No problem, no problem. Tu maso tu Karabau nyanyi. Nah, tu. Puok tu puok ซอยราชครู. Puok ซอยราชครู ni puok Phin Chunhawan, puok เผ่า ศรีอานนท์. Puok สฤษดิ์ ธนรัตน์, puok ni gi wak puok ศรีเสาเทเวศ. Rumoh hok Prem. Prem mari mano? Prem mari daripado puok ศรีเสาเทเวศ tu. Nah, tu. Waktu hok jadi tu, hok jadi gapo, hok jadi Wong Thewan tu. Nah, tu puok Sisau Thewet tu tu. Nah, puok Sisau Thewet ni, tapi lalo ni rumoh Sisau Thewet tu mano? Rumoh Sisau Thewet tu keno punggoh abih doh. Bo Pre mati, rumoh tu keno punggoh. Nah, tu. Jadi apo, bo mati rumoh Sisau Thewet tu jadi apo, keno itu sekali denge Prem lah. Bo Prem tak dok tu jadi habih. Nah, pah tu semaso tu di rumoh kito ni, tok guru banyok mati semaso tu. Nah, tu tok guru semaso จอมพล ป. lepah pado Ayoh Long mati tu, tok guru hok mati lepah pado tu keno kutik. Nah, keno kutik semaso tu tu ado catak sapa ke 40 ore. 40 ore lepah pado Ayoh Long mati. Lepah pado Ayoh Long mati. Tok guru hok mati. Puok hok apo ore panggil, puok hok duk dekak nge Ayoh Long. Nah, puok hok duk dekak nge Ayoh Long semaso tu tu dan Ayoh Ming pun. Nah, bo Ayoh Ming pun turun politik, main การเมือง, dah Haji Amin Tok Mina ni bo main การเมือง denge apo semuo tu dah. Jadi, ore-ore hok duk denge Ayoh Ming, ore-ore hok duk denge ore apo, anok murid Ayoh Long, babo-babo hok duk bersamo denge Ayoh Long, banyok mati lekoh tu. Nah, ado catak sapa ke 40 ore. Nah, mati banyok-banyok, banyok caro lah, ado hok keno bede. Nah, kalu hok tak keno bede pun keno racung. Mati denge racung. Dulu tu, maso tu tu, caro bunuh tu, bunuh denge racung ni banyok. Nah, caro bunuh denge racung. Nah, pah tu ado sore lagi, sore anok murid Ayoh Long, sore ulamo jugok. Nah, dio tu dipanggil naik bakok. Dio dipanggil naik bakok iaitu Haji Mong. Nah. Haji Mong, Haji Mong tu jadi รอง. Ha. รอง Ayoh Long. Ha, Haji Mong tu, nah, Abdul Majid Mong. Nah, Abdul Majid Mong pun keno bunuh jugok. Keno bunuhnyo, dio dipanggilkan naik bakok. Dipanggil naik สอบสวน di bakok. Nah, tu. Apo, ผินชัววัน เผ่าเซียน Lun waktu tu panggil naik, dio naik bakok, bo dio naik bakok sudoh tu kelik mari, sewaktu dio duk atah kereto pi, nah, mati atah kereto pi. Nah, keno racung, semaso dio duk atah kereto pi tu dio mati jugok. Mati bersamo denge, apo, dio mati atah kereto pi tu, Haji Mong sakning tu, pah tu, tok guru banyok. Pemimpin-pemimpin ore-ore Melayu semaso tu tak leh nok duduk. Nah, sapo dio jadi pemimpin naik, kalu ore rama sikit pun keno bunuh. Nah, tu. Kalu ore turut rama sikit gapo pun keno bunuh. Nah, tu. Kalu ore turut rama ni, ore panggil ore semangat Melayu lah. Nah, kalu ore semangat Melayu, ore gapo ni, yo mula apo? Denge caro racung. Itu zame serik doh, eh? Zame จอมพล ป. lagi. จอมพล ป. lagi. Ha, tu, mulai apo, bunuh doh koh tu. Nah, semaso serik ni teruk gi pasal. Ha. Minggu depe ni kito royak teruk gi lah. Nah, tu. Pah tu, bakok sakning tu, nah, puok-puok lek royalis pun apobilo ado doh kekuate, iaitu mulai ado doh sedadu hok duk denge dio. Pah tu mulai propaganda pun panda doh. Nah, mulai, pah tu dale sebeloh lek จอมพล ป., ore-ore di bawoh จอมพล ป. ni mulai baloh kuak di antaro Serik Thenakrat denge เผ่าเซียน Lun. Ha, puok sekali tu. Nah, tu puok sekali tu, puok sekali tu baloh kuak Serik Thenakrat gi lebih rapak ke royalis. Ha, tu. เผ่าเซียน Lun ni lebih rapak denge จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Nah, tu. Apobilo jadi gitu, Esa? Jadi puok Serik Thenakrat ni gi pakak lah. Pakak denge pio? Pakak denge Thanom Kittikachorn. Kalu sebut Serik Thenakrat denge Thanom Kittikachorn ni, ore-ore dale negeri Siye ni kena molek lah. Nah, duo ore ni ni. Nah, moh kito pun kena molek jugo. Moh kito pun kena molek jugo ni. Moh kito pun setelah mano duo ore ni naik ni hok kuak. Nah, duo ore ni naik ni kuak. Nah, kuak ni, sehinggo tu ore moh kito nok duk tak leh banyok lah. Nah, nok duk tak leh, nok duk gapo. Nah, pah tu semaso keno bunuh 40 ore tu, lari pun banyok. Tak leh duk rumoh tu lari. Lari gi duk Malaysia. Nah, lari gi duk Malaysia. Kito baco dok babo apo tu ni 40 ore. Ha, tak ado denge maso lah kalu ni sore tu. Kito kena pondok abih, tak apo lah. Lamo kena pondok tu, pondok ni, pondok tu, pondok ni. Tanyo ado namo babo, yo ado namo pondok tu. Ha, banyok ke pondok ni, ni pondok mapuh bih doh lah ni. Banyok ke pondok mapuh bih. Ado tak idup, oh, idup lagi ado. Semaso Serik Thenakrat denge Thanom Kittikachorn ni berapo, Esa? 150 te pondok katuk. 150 te pondok mapuh. Pah tu mapuh tu. 150 doh. Ha. Buke yo limo buoh. 150 te madrasah ataupun 150 te pondok mapuh. Nah. Mapuh sebab nok gi tok leh doh. Kalu gi keno jadi buku. Ha, lepah tu? Jadi bo Serit Senarat denge เผ่าเซียน sakning baloh, puok Serit Senarat sakning tu gi pakak denge Thanom Kittikachorn. Nah, tu gi pakak denge Thanom Kittikachorn ni pado tanggal 16 กันยา tahun 2500. Nah, tu bo gi pakak denge เผ่าเซียน apo, เผ่า denge apo, Serit Senarat denge Thanom, puok Thanom Kittikachorn ni, pakak-pakak jadi รัฐประหาร จอมพล ป. Tu. Gi rapah kuaso denge จอมพล ป. Nah, seteloh mano rapah kuaso denge จอมพล ป. menyebabkan จอมพล ป. pun keno lari gi keluar negeri jugo. Ha, tu lari gi keluar negeri bersamo denge เผ่าเซียน พินชุฮวัน puok tu, tu lari tubik luar negeri habih. Ha, tu pado tahun 2500. Nah, ha, tu. Lari habih จอมพล ป. Nah, ha, tu รัฐประหาร kali ning ni kudeta ataupun perampase kuaso. Rampas kuaso lah, ha, rapah kuaso. Bo seteloh mano Serit Senarat denge Thanom Kittikachorn rapah kuaso daripado จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Jadi puok คณะรัฐ sakning tu habih. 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 คณะรัฐ, habih cerito คณะรัฐ. Lisuh. Ha, lisuh lah puok คณะรัฐ tu. Baru la ni timbul mula ni. Nah, baru la ni timbul mula ni. Berapo puloh tahun, 60 tahun gai. คณะรัฐ tu takdok. Habih doh lah คณะรัฐ tu. Nah, ambik jok revolusi tahun 2475 ataupun 1932. Nah. คณะรัฐ meretoh sungguh negeri Siye ni 15 tahun semaso hok คณะรัฐ. Selepah pado habih คณะรัฐ pado tahun 2490, naiklah puok จอมพล ป. จอมพล ป. pun masih คณะรัฐ lagi, tapi tukar doh jadi เผด็จการ, jadi diktator. Nah, jadi diktator ataupun kuaso tentera lah. Nah, tu bo mari รัฐประหาร kali ning, kudeta rapah kuaso kali ning ni, jadi puok hok คณะรัฐ sakning tu habih. Habih. Palo-palo pun keno hundo tubik habih luar doh. Palo-palo habih doh. Tu. Habih takdok lah. Habih, zame ning ni kuaso คณะรัฐ habih. Mano tu la ni naik Serit. Serit Senarat denge Thanom Kittikachorn, demo ning ni adolah ore panggil เผด็จการ fasis ataupun apo ore panggil diktator lah. Jadi diktator lah. Jadi kerajae diktator denge royalis. Tinggal duo doh. Ha, la ni ado duo tokoh doh. Ado duo tokoh doh. Daripado apo, royalis denge คณะรัฐ. Nah, lepah tu pecoh, pecoh, pecoh mari jadi banyok-banyok tokoh, akhirnyo habih. Puok คณะรัฐ, puok gapo habih, tinggal puok เผด็จการ denge royalis. Sebenar เผด็จการ denge royalis maso tu sedaging. Sedaging. Ha, sedaging. Sedaging pun takdok jadi sedaging sangat dok jugo. Nah, sebab gapo? Sebab sebeloh lek royalis sakning tu, dio takdok buleh menguasai penuh-penuh sekali tentera. Sebab tu duk kang gi mari lah deh. Duk kang gi mari lah. Duo-duo tu tu. Nah, tu kalu nok gambar kato apo dio apo rapak setaro mano ni keno mari tengok zame ning ni. Zame 2519. Tahun 19 tu. Nah, semahong apo, 6 ตุลา, ore panggil 14 ตุลา, 14 Oktober, tahun 16, 2516. Semaso belarok di Bakok, semaso belarok di Thammasat tu, hambak จอมพล Thanom Kittikachorn tu, wak wi จอมพล Thanom Kittikachorn ni keno tubik luar negeri. Tahun 19 tu, Thanom Kittikachorn kelik mari, hok tu pembunuhe kali yang keduo tu. Nah. Jadi Sarit nge Thanom sapo naik dulu ni jadi nayok? Nayok. Ha. Thanom naik dulu. Ha, Thanom naik dulu. Ha. Thanom naik dulu, lepah tu Sarit naik, lepah tu Thanom naik pulo. Bo rapah kuaso, Sarit Senarat dio takdok naik, misal. Dio takdok naik jadi Perdana Menteri. Alasannyo dio ni ore baik, dio ni buat untuk rakyat, dio takdok nok kali kuaso. Caro dio. Mako buko jale wi ke Thanom. Oh, takdok buko jale wi ke Thanom. Buko jale kepado Phut Sarasin. Phut Sarasin. Seteloh mano dio rapah kuaso daripado จอมพล ป., dio wi Phut Sarasin naik. Jadi Phut naik jadi, Phut naik jadi apo, nayok รัฐมนตรี, jadi nayok. Nah, bo seteloh mano Phut naik ni, Phut naik sebetar yo. Nah, Bo phut naik sebeta, meretoh. Nah. Serit senak rat. Nah, apo? Phut naik, lahir pemilihe, lahir gapo tu. Wi kepado Thanom Kittikachorn naik. Maknonyo, perjanjie doh lah, perjanjie bo phut naik sebeta. Nah, sebab tokse wi napok atau apo ore panggil tokse wi napok atau buruk lah. Tak dak, tokse wi napok kato bo tue rapah kuaso, tue nok jadi. Ha, tu bo tokse wi napok gitu. Bo tokse wi napok gitu tu, Sarit Senarat ni suruh phut Sarasin naik. Setelah mano phut Sarasin naik, nah, phut Sarasin naik hanyo beberapo bule. Beberapo bule tu, bui tu phut turung, builah kepado Thanom Kittikachorn. Alasenyo Serit tak naik sendiri semaso tu, sebab Serit dio alase dio sakit. Ha, tu, dio sakit. Lo ni dale live kito ni kito duk pase gamba. Gamba puok ahli kabinet, apo, ahli menteri zame Thanom tu. Ha. Kalu nok wi mudoh-mudoh gamba. Ha, atau rupo lagu mano. Ha, lepah tu? Ha. Bo setelah mano, apo, Thanom naik. Nah, Thanom naik duk meretoh duk gapo, ore panggil lahir baloh dale สภา lah. Lahir duk baloh duk gapo kuat dale สภา ni, yo baloh duk ประชุมสภา lah ni lah. Nah, lalu tu lah Sarit Senarat sakning tu, semaso Thanom ni Sarit Senarat gi pakak ngan Thanom Kittikachorn. Gi pakak ngan Thanom, molek Sarit Senarat kelik mari. Yo duk di Amerika, yo gi perebat di Amerika setahun. Sakit. Sakit. Sarit Senarat sakit. Jadi nyakit buleh jadi tak dok royak tu nyakit gapo. Tapi nyakit tu boh royak tu ado maso tak panje. Buleh jadi มะเร็ง. Buleh jadi มะเร็งลำไส้ gitu kali. Nah, tapi boh royak ke dio tu mung ni apo, umur tak panje lah. Nah, umur tak panje, sakit tak banyok bule lagi tu mungkin mati. Lalu tu lah bo yo gi duk perebat di Amerika setahun. Yo duk di Amerika, kelik mari tu pakak dengan Thanom Kittikachorn. Rapah kuaso daripado Thanom Kittikachorn. Sarit Senarat. Doh tepak, yo rapah kuaso daripado Thanom Kittikachorn. Dio sendiri naik jadi นายก. Dio naik sendiri jadi นายก, tapi Thanom Kittikachorn ni jadi kabinet dio. Ha, keno hurai molek tu. Maksud kok tu Thanom jadi นายก. Jadi Perdana Menteri. Ha, jadi menteri, pah yo pakak ngan Thanom. Pakak ngan Thanom. Untuk rapah kuaso. Rapah kuaso. Lepah tu yo naik jadi, yo jadi PM. Deh, lepah tu ambik Thanom mari duduk ngan dio. Ha. Buleh jadi dio raso tu, aku tak panje doh, wi kat aku dululah trek ni. Ha, tu. Dak ni. Ha, tu. Ha, tu. Bo dio ยึดอำนาจ. Nah, Sarit Senarat ni rapah kuaso daripado Thanom pado tanggal 20 bule Oktober. Pening sikit tu. Yo, apo ore panggil kuaso benda kalu itu gitu pening gitu. Ha, ni yo banyok bawa dale tu. Ha. Rapah kuaso sendiri pun ado. Nah, pakak rapah kuaso pun ado. Nah, pado tanggal 20 Oktober tahun 2501. Nah, Sarit ni ยึดอำนาจ, rapah kuaso daripado Thanom Kittikachorn, letok dio sendiri jadi Perdana Menteri dan ambik Thanom mari jadi apo? Jadi kabinet dio. Nah, jadi kabinet dio, mako situlah mulai buat ระบอบ Thanom dengan apo, Thanom dengan Sarit Senarat. Nah, tu. Selepah pado tu Thanom dengan Praphat pulok, จอมพล Praphat pulok. Nah, semaso tu. Nah, tu bo setelah mano Sarit rapah. Sarit ni samo dengan จอมพล ป. พิบูลสงคราม. Oh. Apo ore panggil caro berfikir. Caro fikir yo samo caro berfikirnyo samo dengan, boh ke teruk lagi, boh ke teruk. Nah, apo ore panggil bek, peseng dio ni, peseng buza, buza kuat. Nah, peseng buza kuatnyo, dio tu supo lah. Nah, bo setelah mano Sarit naik. Sarit ni bini banyok, Ehsan. Bini dio berapo tahu bini dio? Bini Sarit Senarat ni. 100. 100 ke bini dio. Buke, tak rendoh pado 100. Tak rendoh pado 100. Pado 100 naik ke atah. Tu bini dio tu banyok, 100 ke. Habih yo buleh gela ke Playboy of Asia. Yo playboy, yo tino, yo mai tino, yo boyo lah. Boyo, dio boyo. Lebih dio boyo. Tu. Ha, betul? Tu bo dio rapah kuaso. Nah, dio ni, apo, sakit dio pun, sakit sokmo lah. Lepah tu bini dio tu banyok. Nah, lepah tu bo dio rapah, nah, dio ni ore panggil ore nasionalis ye kuat. Ha, tu. Ore nasionalis ye kuak, mako di situlah dio ambik polisi hok จอมพล ป. mari sakning tu. Mari guno semula. Mari guno semula denga lebih teruk pado จอมพล ป. พิบูลสงคราม lagi. Ha, tu. สฤษดิ์ ธนรักษ์ ni lebih teruk pado จอมพล ป. พิบูลสงคราม lagi. Ha, tu. Wak apo buleh lebih teruk? Ha, sebab yo gi, apo ore panggil, yo gi lah-lah mano keno wi jayo, wi buleh. Ha, tu. Lepah tu dale pemikire dio tu lagu-lagu mano pun ore Taning keno jadi Sie serupo dio. Serupo ore Sie biaso. Ha, deh. Habih tu karo mulo-mulo hok yo guno moh kitonyo, iaitu dio haramkan pengajian bahaso Melayu Jawi. Ha, di umoh kito. Ha, makno tu ตำราเรียน ni, makno tu kitab-kitab hok sakuk nge kitab Jawi, ha, tok leh mengajar mano-mano sajo umoh kito. Ha, pado maso tu teruk benar. Neh. Dio ni deh, kalu sayo nok baco sikik bahaso Sie lah deh. Ha, tu. ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความแตกต่างของชาวมลายูกับคนไทยทั่วไปหมดสิ้นไปจากประเทศไทย นะ เมื่อท่านเดินทางไปเยือนภาคใต้เมื่อเดือนเมษายนปี 2503 นะ และกลับกรุงเทพ ท่านเห็นว่าการแก้ไขปัญหาชาวมลายูด้วยนโยบายผสมผสานกลมกลืน จำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างเต็มที่และเร่งด่วน Tu. Lepah tu ท่านได้นำผู้นำศาสนาอิสลามจำนวน 70 คนเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อจะได้เปลี่ยนแปลงความคิดและแนวทางการดำเนินชีวิตใหม่ของชาวมลายูมุสลิมภาคใต้ในรัฐบาลไทย Semaso tu. Maknonyo, apo ore panggil, keno reng kuak. Sining lah yo mulai bawok turun polisi-polisi berkenae denga hal pendidike. Nah, polisi-polisi asimilasi polisi. Nah, mulo teke doh lah. Ha, mulo teke tok sek apo, kalu kito ngaji jame dulu, jame sayo deh lagi, kalu kecek Melayu dale sekoloh tu keno perak 5 kok. Dale bilik keno perak 3 kok, 2 kok. Kalu kecek Melayu dale kelah tubik sepatoh tu keno katok, keno wak tange sining, kru katok taning. Ha, semaso tu. Nah. Ha, tu. Jadi, dan jugo buleh kato gini deh. Mudoh-mudoh kato, นโยบาย deh ที่ใช้อยู่สมัย สฤษดิ์ ธนรักษ์เนี่ย ก็ยังคงใช้นโยบายนี้ได้ผลมาจนถึงทุกวันนี้ Doh terhasil, permulae daripado zame dio Sarit hok guno tu sapa gini pun masih ado lagi kese-kese impak sapa ke gini. Bermaknonyo, kese-kese hok, apo ni, bahaso Melayu diharamkan di sekoloh tu masih lagi duk kemah lagi. Nah. Yo. Jadi, semaso tu, nah, di rumoh kito ni jadi bo Sarit naik gapo semuo tu, semaso tu, Ayoh Ming puok ผู้แทน, puok wakil rakyat, puok gapo koh tu, jadi ore panggil, jadi tok puah hati lah. Nah, tok puah hati denga polisi denga gapo lagu tu. Jadi Ayoh Ming pun mulai apo, bergerok, kumpulkan ore-ore kito, nah, ore-ore Melayu gapo semuo ni. Nah, lepah tu mulai Ayoh Ming mulai keno igak. Bo Ayoh Ming bergerok tu, semaso tu Ayoh Ming pun keno igak. Nah. Ha, yo, denga kerano pado maso tu, yo ado ore-ore Melayu moh kito ni raso tok relo doh weh. Tok relo. Tok sanggup doh denga demo buak apo tu ni, meh serupo Rohingya nok lari. Yo. Bendo tu teruk benar doh moh kito tu. Mako yo ado satu kumpule ore Melayu kito di Taning ni, kumpul duit. Lepah tu kutik duit. Ha, kutik duit atah ore-ore lah. Ha, untuk nok hipun duit beli bede. Ha, nok beli senjato untuk nok lawe kerajae, maso tu kerajae ni teruk benar ni. Deh, ore teruk benar. Mako kes itulah, deh, hok kerajae Sarit ni wak kes igak Haji Muhammad Amin, lepah tu Haji Wan Saleh Abbas. Yo. Denga tuduhenyo jadi pemberontak dan jugo, deh, adalah ore yang beralire komunis. Yo. Ha, tu. Jadi keno, Ayoh Ming pun keno igak. Keno igak. Semaso tu deh. Ayoh Ming keno igak. Lepah tu ramai lagi yang keno igak, tapi palo-palo besarnyo, Ayoh Ming, Haji Wan Saleh Abbas. Apo? Ataupun เบญจลักษ์ mano? Ha, lepah tu. Ado bako-bako เบญจลักษ์ ado jugo. Nah, bako เบญจลักษ์ pun banyok ore apo? Ha, hok keno igak bersamo denga Ayoh Ming. Yo. Nah. Ha, tu. Haji Wan Saleh Abbas ataupun Wilai เบญจลักษ์. Nah, Wilai เบญจลักษ์. Ha, ore tu lah doh. Ha, Wilai เบญจลักษ์ tu ore dulu. Keno ข้อหา gapo pasal? Keno ข้อหา pemberontak dan ado alire komunis. Ni tuduhe doh lah. Ha, tuduhe. Sebab semaso tu, apo ore panggil yo เจริญ ซืบแสง. Kerano เจริญ ซืบแสง sakni tu keno doh belum ado tuduh doh. Keno doh belum ado tuduh. Lepah เจริญ ซืบแสง ni, kito tahu lah yo, apo ni, rapak denge keluargo Ayoh Long. Keluargo Ayoh Long. Nah, tu. Lepah tu semaso tu, ore-ore di rumoh kito semaso tu mulai lahir pecoh banyok denge polisi-polisi tu. Nah, tu. Sehinggo ahli-ahli sejaroh kato, itu semaso tu kerajae kuak นโยบาย polisi divide and rule. Tu. Pecoh. Pecoh ore panggil pecoh samo-samo Melayu semaso tu lahir pecoh banyok. Nah, lahir pecoh beloh samo-samo Melayu tu banyok. Nge kerano kerajae guno polisi divide and rule semaso สฤษดิ์ ธนรัตน์. Nah, lepah tu, polisi hok berak-beraknyo, yo paka polisi gapo? Yo paka polisi asimilasi, asimilasi polisi ataupun ผสมผสานกลมกลืนทางวัฒนธรรม. Mudoh-mudoh tu nok meh-meh lah supermarket ko caro tu, พหุวัฒนธรรม tu. Yo, tapi jenih-jenih itulah. พหุวัฒนธรรม dulu tu yo nge teruh tere. Yo nge teruh tere. Kasa. Ni tok leh, ni tok leh, ni tok leh. Tapi hok baru ni pasti kato nok palo capo gawe dulu tu. Jadi bo yo paka lagu tu, mulai kerajae pun mulai guno polisi tu lah. Polisi asimilasi, polisi divide and rule, lepah tu polisi transmigrasi ataupun นิคมสร้างตนเอง. นิคมสร้างตนเอง นิคมพัฒนาภาคใต้. นิคมพัฒนาภาคใต้. Jadi นิคม ni, pado maso tu kalu tengok jumloh penduduk hok ado rumoh kito ni, pado maso tu dio ado 2 juto doh meme. Yo. Ha, dekoh tu ado 2 juto doh, kalu kiro jadi peratuhnyo adolah 80% penduduk seluruh di Tanoh Melayu, Taning Jale, Naro, Stung segoro lah. Ado 2 juto ore. Lo ni pun 2 juto. Pado maso ni 2 juto doh, bermakno tu ore rama doh. Tapi sapa hari ni 2 juto jugo, bermaknonyo ore rumoh kito ghaik banyok doh. Ghaik banyok ni makno tu pindoh hijroh lagi lah. Yo. Pado maso tu 2 juto, doh kiro seluruh negeri Sie tu ore Melayu ado 4%. 4% dale negeri Sie. Mako pado maso tu tu lah baru timbul kalimoh ore Melayu Taning. Ore Melayu, ore Sie, ore Melayu Taning. Denge kerano transmigrasi yang Bang Mat sebut tadi, iaitu kerajae ni gi cari tepak luah-luah besa-besa dan jugo bowok ore yang date daripado ore Sie Buza yang date daripado ภาคอีสาน. Tapi demo ni kebanyoke atau hampe semuo adolah ทหารผ่านศึก. Yo. Adolah keluargo aska hok lepah pere doh. Mari buko, duk di นิคม, hok tepak subo-subo kerajae gi buko. Ha, doh, yo lain denge transmigrasi belum pado tu. Belum pado tu, zame kene rajo kelimo tu, yo ambik ore พัทลุง, ore Lego, ore Surak. Hok ni banyok keno mari duk kok lemoh. Kapung-kapung Sie, kok Taning, kok Narik, Lube, Naro kok ni. Tapi hok นิคม ni besa-besa, Mak deh. Dio ado limo นิคม. Ha, นิคม ni mudoh kato, tujuh lape sute bukik. Luah. Buke sute duo bukik doh. Luah. Lepah tu buko satu kawase luah, ambik ore Isan, masuk gi duk situ. Cuk mulo-mulo hok marinyo deh, adolah pado tahun 2511, zame Serik ni lah. Zame Serik. Iaitu semuo ore Siam Buza 15,000 ore. Ha, deh. Lepah tu yo gi tok di limo tepak. Tok ingak deh. Ni hok awal-awal. Ado lagi lepah tu beranok. Satu ore panggil นิคมสร้างตนเองเทพา. นิคมเทพา ni untuk mari gi duk pege strategi besa tu, yo duk tengoh di antaro Piya, Tibo, Lauk. Kok Seba ni Sekong, lepah tu lek ni kok Po. Jadi duk di นิคมสร้างตนเองเทพา. So lagi di Tibo deh. Yang keduo นิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์. Ha, sebeloh lek tu pulok Kok Po. Ha, dio Kok Po. Yang ketigo นิคมสร้างตนเองเกลอง. Jala. Ha, di Gelong Nesta. Ha, di Gelong. Yang keempat นิคมสร้างตนเองแว้งและสุขิรินทร์. Ha, gi duk di Weng segeruk. Lepah tu naik duk atah bukik di Sukiring segeruk. Sukiring naik gi sapa Koto Mok tu segeruk. Ni untuk Naro. Yang kelimo นิคมสร้างตนเองควนกาหลง di จังหวัดสตูล. Deh. Jadi, hok geruk mulo-mulo 15,000 ore, tetapi lepah pado tu เป้าหมาย sasare hok kerajae Serik ni duk tok semuonyo 250,000 ore Disedioke di limo tepak นิคม ni wi kepado ore Sia Buza mari duk untuk nok mari tinde denge jumloh penduduk ore Melayu. Nok wi apo ore panggil, nok wi seimbang. Tokse wi ore Melayu lebih banyok pado ore Sia. Nah, semaso tu. Duk Tok Pau tu 250,000 ore. Ado 250,000 ore, banyok lah. Nah, banyok lah. Ha, tu. Nah, lepah tu hok yo bok wi semaso tu 15,000 ore. Lepah tu 15,000 ore tu kebanyoke puok-puok tentero. Puok tahan hok panggil keluargo hok lepah pere. Yo. Mako yo ore maso lepah pere doh ni makno kato yo sake dan jugo yo buleh bawok diri nge gi duk tepak dale hute dale bukik ke. Meme serupo ore mah kito kalu nok gi Kedoh, kebung bukik ni, keno ore hok lawe sungguh. Ore lembek-lembek, lawe-lawe, nok duk oleh naik ke bukik tu. Ha, mako demo ni lah hok gi. Lepah tu dale ni pulok ni, dio tulih bahawo ore-ore Sia hok mari duk tepak limo นิคม ni, ado ได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากรัฐบาลมากกว่าชาวมลายูปัตตานี Makno kato ore-ore Sia hok ore ni, baru mari duk ni, deh, lebih dipeliharo, lebih dijago, lebih dibantu oleh kerajae Sia lebih daripado ore Petaning yang jadi asal bumiputera di Taning lagi. Makno kito duk sini lamo doh. Tapi buat ore Sia ni caro hok nu lebih lagi. Sedangke kito anok tepak doh. Tak ado caro seperti itu. Dan apo ni, strategi besarnyo bagi politik dionyo deh. Ha, dale surak ni sebut kato tujuannyo untuk maso depe. Maso depe lagi ni kerajae Sia buleh mendakwo kepado dunio ataupun kepado UN bahawo di Patani ini sebenarnyo ado ore duo bangso yang samo-samo banyok. Ha, tu tujue asal dio. Tujue dio nok sapa ke hari ni lah bendo. Sapa ke hari ni duk bok tak ado beradu lagi. Dio kato ore Sia ramai lagi, apo ni, ดินแดนที่มีความหลากหลาย Buke Melayu sajo di sini, dio kato. คนไทยก็มี คนจีนก็มี Ha, buke Melayu sajo. Tapi asal tu Melayu semuo. Tujue dio hok duk sini doh. Kalu bodoh pah kito gak, ใช่ เรามีอยู่บนดินแดนที่มีความหลากหลาย Tu maksud cong. หลากหลาย sungguh-sungguh, kito harmoni keno sai belako. Tapi keno pehe di politik tujue sini kato, yo ramai doh ore Sia hok tahu memang. Yo. Hok jua tanoh gapo. Au. You พันธุ์พืช lah ni. Kito, oh, มันถูกหลอก lah you พันธุ์ ni. Jadi lo ni ore duk bede ke yo tak, ni tak pasal demo tipu kito. Nah, kito kelik ke Isa mula gapo doh lah. Ha, tapi yo kalu kokoh cidik tu. Lepah tu kelimoh Khek pun mula celoh tu jugok. Ha, mari pado maso ni. Maso ni jugok. Nah, kelimoh Khek pun jadi, kalu zame dulu ni kelimoh Khek semaso rajo yang kelimo maso nu ado doh. Makno tak ado negatif sangak. Tapi bo semaso ni lah maknonyo, apo, Khek ni negatif lah. Kelimoh negatif lah, maknonyo kelimoh hino lah. Nah, sebab gapo? Sebab kerajae ni yo hata pegawai-pegawai daripado pusat belako. Ore Sia belako. Jadi นายอำเภอ, jadi ผู้ว่า, jadi เจ้าหน้าที่อำเภอ, jadi gapo semuo tu, ore Sia belako. Apabilo ore Sia belako mari jadi pegawai sini, ado jugo beberapo ore-ore Melayu semaso tu, tak ramai lah. Nah, tapi jumlah yang ramainyo ore Sia. Bo ore Sia semaso tu yo hino lah. Jadi hino. Ore Melayu jadi bodoh, ore Melayu tak mengaji, ore Melayu mace-mace. Yo, nah, yo caro pado maso tu, dale sistem struktur pentadbire Sia ni, ambik jadi ผู้ว่า cerak Sia. อำเภอ นายอำเภอ cerak Sia. Dan jugo ตำบล, suk sekat ning yo hok ore Melayu buleh jadi. Iaitu jadi tok kemene. Tetapi mukim mano yang terdiri daripado kapung yang ado kapung Sia memang, tok mene situ keno Sia. Contoh misal tu ตำบล A, deh. Lepah tu yo ado limo kapung. Yo. Ado pak kapung, kapung ore Melayu, satu kapung, kapung ore Sia. Mako ตำบล ni tok mene keno Sia. Pehe dok? Ni durung dulu. Tok mene keno Sia. Ha, tok nebe tu tergantung kapung tu lah. Ha, tok nebe ni ore Melayu buleh jadi, tapi kalu tok mene, kalu terlalu mukim tu deh. Semuonyo, semuo หมู่ hok dale mukim tu Melayu belako, tok mene Melayu. Tapi kalu wi ado satu หมู่ jo, satu kapung jo dale mukim tu hok jadi kapung ore Sia, mako mukim tu keno ore Sia. Ha, cubo kelik tanyo, cek nge ore tuo kito dulu. Yo ado hok tok mene Sia. Ha, lo ni lain lah. Tapi maso tu lagu tu. Sebab yo wi hok kepado ore Sia lebih pado ore Melayu pado maso tu. Lepah tu, Dale hok tu apo panggil นโยบาย asimilasi sakning, polisi asimilasi sakning tu, hari-hari hok buza pun, kerajae pun, apo, besa. Besa hari hok buza. Nah, sepertinyo วันลอยกระทง. Nah, สงกรานต์ ชักพระ กาชาด กาชาดที่มี apo, ado judi, ado judi kat กาชาด ni kalu zame dulu kan bon judi. Tepak bon judi, pak judi, pak tike woh kocok. Ha, tu pak รำวง. Ha, tu. Ambik mari main rumoh kito ni. Nah, ore Isle rama sini nah. Ore Isle rama. Tapi bendo-bendo ni pun ambik mari main di sini. Nah, pah tu เฉลิมฉลองเสาหลักเมือง. Ha, tu sapa ke hari ni masih dok apo งานหลักเมือง nah. งานหลักเมือง semaso la ning pun ore kito pun dok pakat dok gi tawaf lah. Pakat gi tawaf situ la ning. Ha, tu. Nah, habih. Hok buke hari Isle. Ado Christmas pun ado, Valentine pun ado, pun jadi besa habih. Ha, supayo apo? Supayo buke kato asimilasi, caro dio nok asimilasi semaso tu, satunyo, apo, ambik ore bawok gi. Nah, ambik ore Kok Tah nung, ambik gapo bawok gi melalui นิคม, melalui mari duduk sining. Nah, yang keduonyo masalah asimilasi sakning tu, nah, bercampur aduk. Ambik ore kito bercampur aduk, pah tu besa hari-hari hok buke hari hok Isle lah. Nah, besa tu supayo ore kito jadi hari hok Isle tak ado dale ตะเกียง mulo. Ha, tak ado dale ตะเกียง dulu gitu. Sebab tu la ni ado kato วันรายอ deh. Dulu tak ado. Dan jugo ore Isle ni, ore Melayu kito dio nok wak jamue gapo-gapo hok ore ratuh, keno gi lapo di อำเภอ dulu. Di อำเภอ dulu. Misal kito nok wak puluk, deh, kito nok sembelih lembu. Deh, kito keno gi lapo di อำเภอ dulu. Kato kito nok wak puluk, nok sembelih lembu. Meme sebab Covid ni lah. Ore Melayu sapa tahu tu. Tapi hari Christmas, hari Valentine ado. Ado, ado. Ha, hari hok agamo apo, Kristian ado, tapi hok agamo Isle, hok Isle tak ado. Tak ado. Ha, semaso tu. Nah. Pado maso ni jugo deh, ado seore ahli sejaroh dan ahli sosial, namonyo Mister Mubin Shepherd. Mister Mubin Shepherd kato, deh, dio kato anu, asalnyo Patani ini deh tepak yang lahirkan tamadun dan seni budayo Melayu lamo, Melayu kuno. Ha, lebih, dan ado sebelum nok tubuhkan negeri Melaka lagi. Tapi pado era ni, semuo tak ado. Tak napok lihak seni-seni budayo Melayu. Hanyo ado hok sie-sie sajo. Ha, jadi pado maso ni buleh tengok ore kena รำวง, ore kena มวยไทย, ore kena seni-seni budayo sie. Ya, kerano seni-seni budayo Melayu koh tu tu tok leh mai. Kalu mai ni mai nyok-nyok kok kapung, kalu mai besa keno gi lapo di อำเภอ, nok sembelih lembu pun keno royak, keno lapo belako. Jadi Melayu tak leh wak apo pado serik. Zame serik ni, ni tahun berapo, tak apo 100 tahun doh ni. Ha, dio zame ni, zame che kito deh. Dan zame ni, ni mudoh kato, zame yang ore Taning wi kato, meme kato kito ni temung gima leh hute. Zame ni, ni sebut kalimoh dadu sajo doh, ore lari doh. Tak saloh pun. Ha, dio lagu mano, ado cerito pengalame dok? Dok, dio, apo, semaso tu tu, sebeloh lek kerajae ni, apobilo yo teke gitu tu, yo jadi bentuk pakso lah. Nah, semaso จอมพล สฤษดิ์ ธนรัตน์ gapo tu. Nah, kalu kito beraso kato, ore-ore kito ni beraso kato la ning ni beraso teruk. Nah, oh, keadae teruk la ning. Nah, tak supo dulu-dulu. Semaso ning ni teruk, ado la ning teruk. Nah, semaso ning ni. Semaso สฤษดิ์ ธนรัตน์ ni, kalu nok banding nge la ning, lebih teruk semaso สฤษดิ์ ธนรัตน์ teruk. Mo kito. Ni zame terik ni zame che kito. Che kito. Che kito deh. Nah. Buke mek kito, rung che kito. Rung cek wo kito. Ha, tu. Teruk lagu mano teruk? Teruk ni. Kalu maso budok-budok, maso fok-fok kito ni tak tahulah beso dok neh. Kalu semaso sayo dok budok-budok. Tak deh. Nah, kalu semaso sayo dok budok-budok tu. Nah, kalu budok-budok bade, budok-budok buah tak reti. Ha, tagi dadu mari, tagi dadu mari. Ha, takut ke sedadu semaso tu. Oleh kerano gapo? Kuaso besa duduk di fok sedadu semaso tu. Pah sedadu semaso tu ni, dio masuk kapung mano, budok-budok วัยรุ่น, ore kapung, ore tuo, hok duk ko tepi jale, hok duk ko gapo tu pakat keno lalu doh. La ni yo nok tibuk, yo nok pege, yo nok song ทรมาน, nok tibuk ni yo tepak-tepak jugok, ore-ore jugok. Tapi semaso tu tu ikut. Temung denge ore jale ko kapung ni, peng, turung, peng, turung, tapa, turung, sepak kasuk. Sayo denga ore tuo royak minggu kemare tu, ore tuo rumoh royak kato. Nah, semaso tu tu kok, aduh, dio kato serik sungguh. Nah, dadu turung bak tu, sepak tule kering nge kasuk. Heret keru dio tu royak. Jadi cerito. Nah, dio kato denga sedak apo bunyi khabar kato kereto duduk di Pohon Jera tu. Nah, ngan rumoh sayo duduk Pohon Jera ni lebih kure 3 kilo. Denga khabar kato kereto Toyota maso tu. Kereto sedadu tu. Kereto sedadu semaso tu duk situ tu. Hok duk kat tepi bende hok duk gapo semuo pakak lari doh. 3 kilo kereto sedadu tu, hok duk pege apo, hok duk tagre, hok duk gapo tu, kalu lembu doh tepi jale, pege lembu heret hadap ke bende. Kalu ado beruk pun hadap ambik beruk perak cak lagi naiknyo. Tak mau duduk ke tepi-tepi jale, takut. Ha, semaso tu. Kerano gapo? Kerano ikut dio apo, sedadu tu kuaso besar ikut. Nah, lepah tu kito nok gamba tu deh. Kato gano buleh jadi apo taro tu, maso tu kito keno gamba tu sebab yo kes dio tu mai daripado polisi. Keno ko polisi dio ni dio duk aja pegawai kerajae dio kato, puok ni ni puok kek. Puok ni ni puok pendatang. Puok ni ni puok mari kulik Malaysia, lek luar mari duk jemo negeri kito sini. Yo wi lagu tu. Mako yo wak wi pegawai-pegawai Sia pado maso tu adolah ore luar, ore yang mari Bangkok, mari kepado wilayah lain hok tak kena ale sekitar Melayu ni. Bo mari sini pak, yo pun keno tengok ore Melayu tu jadi ore pendatang. Yo hino lah sebab polisi dio ado nasionalis tinggi. Habih tu yo temung bilo pun yo paing ke paing, paing gitulah. Yo kito wak ibarat mudoh-mudoh seperti denge askar Bormo wak nge Rohingya tu. Dale perspektif pemikire dio, yo mikir tu Rohingya ni puok lari ke Bangladesh mari negeri kito. Moleknyo hambak. Wi tu wi yo duk susoh, wi yo kelik negeri dio. Kalu kito nok tahu keadae maso tu tu, gi tanyo che kito. Ado ore hok ado che gi lah, ore hok ado umur dale 70. Ha, 70 buleh lah. 60, 70, 80. 80 tu, tera gi tanyo. Nah, kawase kok tepi bukik lah, kawase kok Budo, kawase kok Jengo, kawase kok Menaro tu. Yo serato sebenarnyo kito buleh tanyo. Kato, ado pengalame lagu mano tengok bedadu pado maso tu, lagu mano bedadu tu? Lagu mano? Keno kelik gi tanyo deh. Ha, tu. Lepah tu semaso tu tu, jadi minggu ni, Mek Sang, kito sekat ning lah deh. Minggu depe ni kito masuk, mulai ore Taning semaso tu tu mulai buat pergeroke. Nah, tu bo nok duk tak leh, nok duk gapo situ tu mulai buat, ore panggil mulai buat pergeroke Beseng Baru. Nah, pergeroke Beseng Baru. Pergeroke Beseng Baru nyo, iaitunyo lahir parti-parti berjuang hok Beseng Baru. Nah, hok Beseng Baru. Kalu jame dulu tu Beseng itu tu dah. Apo ore panggil? Tak dok apo, pelawene setepak. Nah, kawase, ore bucu ni lawe, ore bucu ni lawe, ore bucu ni lawe. Ha, tu, lepah tu bo mari lepah jame Serit ni lah. Apo ore panggil, lahir pergeroke Beseng Baru. Nah, lepah tu kito gi sikit lagi, Mek Sang. Gi sikit lagi nyo masalah นโยบาย, polisi-polisi hok jame Serit Thanatrat dale hal pendidike. Ha, keno sebut, keno sebut. Ha. Dale hal pendidike lah, Mek Sang. Dale hal pendidike banyok jugo hok kerajae buat semaso tu. Denge kerano kerajae Serit ni, dio duk tengok kato, salah satunyo asbab, sebenarnyo asbab besar yang wak wi polisi asimilasi hok Sie ni tak berjayo mano rumoh kito ni, denge kerano dio ado pondok. Rumoh kito ni ado pondok tepak asuhe ore Melayu, wi jadi Melayu yang menete denge, gi tetenge denge polisi Siam. Mako, mulo-mulo ni yo usaho nok hapuske pengajie pendidike Isle dan jugo bahaso Melayu di pondok. Dan jugo yo nok wak masuk pengajie ภาษาไทย. Makno bahaso Thai masuk dale pondok. Ha, denge kerano alasenyo, yo kato ore-ore Melayu dan jugo budok-budok pelajar duk pondok tu tak pandai baco dan tak pandai nulih bahaso Sie. Dan apatah lagi, tak buleh berkomunikasi dale bahaso Sie, ภาษาไทย, sedangke jadi คนไทย, yo kato. Mako itulah, hok yo keno hapuske pengajie Isle dan bahaso Melayu sebab keno ngaji ภาษาไทย. Tetapi semuo pondok tu napok aksi tokse. Napok nok tetenge, puok pondok pun tok jong. Bo napok pok jong, yo nok perake liguh pun napok kasa sangat. Mako yo memaksoke semuo sekoloh-sekoloh pondok hok ado tu keno terimo denge kurikulum baru, iaitu keno ado pengajie สามัญ, keno ado pengajie, apo ni, ภาษาไทย masuk sekali duk denge pengajie agamo biaso dale pondok. Mako hok tu lah kali mulo-mulo yang wak wi semuo pondok rumoh kito tu uboh diri, lepah tu buko สามัญ. Ha, itulah jadi โรงเรียนเอกชน สอนศาสนา Islam. Jadi pado maso tu, mengikut senara ni pado tahun 2504, semuo koloh-koloh pondok mok kito tu deh, ado sekitar 400 buoh. Oh, banyok benar. Banyok maso tu. 400 buoh, ado pelajar semuonyo deh, hok duk dale pondok tu deh, sekitar dale 22,871 ore. Ha, deh. Ha. Mako, apabilo suruh buko tu, mako ado hanyo 171 sekoloh sajo yang terimo. Terimo buko สามัญ. 400 buoh tu ado 171 hok jom buko jadi สามัญ. Tak sapa setengoh lagi. Tak sapa setengoh lagi. Satu dale tigo kiro hok, apo ni, hok jong buko. Jadi koloh ni yo keno buko, apo ni, mato pelajare สามัญทั่วไป. Ha, lepah tu yo ado ประถม 5, ประถม 6, lepah tu ประถม 7. Ha, lepah tu, tetapi pondok hok gi ลงทะเบียน tu ado hanyo 101 sekoloh sajo. Ha, lepah tu yo ado pulok 150 buoh sekoloh keno katuk teruh. Katuk teruh sebab yo ado hok kerah tokse, keno tokse buko alire lagu ni. Sebab nok jadi pondok biaso. Lepah tu bo tokse buko jugok, pelajar pun ko sikik, ko sikik. Kerano ore takuk nok gi ngaji sekoloh tu. Yo tak pote sekoloh pesen tu hok ado. Deh. Ha, deh. Ni kejadie dale sistem pendidike mok kito. Maknonyo kerajae sakni tu, dale hal nok, ya, apo, polisi-polisi hok lain hok yo teke turung tu, lepah tu so polisi hok yo teke sangatnyo dale hal pendidike. Ha, dale hal pendidike nyo, caronyo dio teke kepado sekoloh-sekoloh semuo, pondok-pondok semuo tu keno จดทะเบียน. Ha, tu. Bo keno จดทะเบียน sakni tu, keno, apo, bo จดทะเบียน sudoh tu, keno buko hok สามัญ. Nah, keno buko hok สามัญ. Ha, tu. Bo seteloh mano buko hok สามัญ, di situlah mulai bawok masuk kurikulum hok kerajae. Ha, tu. Bo masuk kurikulum hok kerajae nyo, situlah mulai sekoloh-sekoloh pun mulai beruboh. Nah, sekoloh-sekoloh pondok pun banyoklah mulai beruboh hok ni tu. Yo สามัญ koh tu kito jange banding supo สามัญ hari ni. Yo buke kito ngaji mato pelajare madah banyok apo hari ni. Dulu สามัญ dio ni utamonyo ภาษาไทย, วิชาสังคม, หน้าที่พลเมือง, วิชา kenasian yo. Yo buke banyok, apo tu, matematik ado. Tapi takdok banyok supo ado fizik, kimi, cuak apo hari ni, buke. Yo ado empat limo madah yo. Ngaji supo zame kito pun yo ado madah belek-belek, สพช., สลน., กพอ. tu deh. Belum dari tu lagi tu madah lagu tu yo. Lepah tu kito nok royak senara sekoloh sikik deh. Sekoloh mulo-mulo hok uboh daripado sistem pondok, kito gamba deh. Untuk boh สามัญ masuk. Ha, sebab dio pun tok jong jugok anok bangso kito gi kepado sekoloh มัธยม ประจำอำเภอ tu. Mako sekoloh hok mulo-mulonyo namo โรงเรียนรุ่งโรจน์วิทยา di Chenok. Tahun 2497. Ha, sekoloh yang keduo โรงเรียนอิสลามศาสตร์วิทยา Pondok Seke. Lepah tu โรงเรียนวัฒนธรรมอิสลาม Pondok Pombeng. Ha, kito baco lah 10 jadi hok mulo-mulo ni tertib doh ni. Yang keempat Pondok Sasanupatham Pondok Bana. Yang kelimo Pondok Bamrung Islam Pondok Berao. Yang keenam Sekoloh พัฒนาวิทยา, Sekoloh Jemelih Jala. Deh. Yang ketujuh, Sekoloh โรงเรียนมุฮัมมัดียะห์ Mak Dage. Lape, Nahdlatul Suban, Pondok Pedo Jabak. Yang sembilan, Darul Huda, Tok Hadi. Yang 10, Darun Sak Withiya Chome. Ha, lepah tu 11 Atan, 12 Jirong. Lepah yo kok dok gi lah sekoloh lain yo setahun-tahun yo. Tahun tu lo bodo, tikah bule. Tapi hok mulo-mulonyo รุ่งโรจน์วิทยา. รุ่งโรจน์ ni pondok รุ่งโรจน์ deh, Pondok รุ่งโรจน์ di Chenok ni pondok langa, apo? Deh. Ya. Ha, itulah. Hok tu ha lebih kure ha pendidike deh. Pendidike. Ha, pendidike ni sayo duk tengok biaso deh, duk tengok, duk baco apo namo-namo hok pondok-pondok hok dulu. Dulu yo takdok panggil biaso tu, yo takdok panggil Darun Sa'd, yo takdok panggil biaso tu. Nah, yo panggil kito duk dengar. Apo supo nga Taning ado Ma'had Al-Tarbiyah. Ha, ni namo sekoloh hok masuk bahaso kito tok kena doh sekoloh. Lepah tu sekoloh ni sekoloh hok jok zame dulu lagi. Ha, zame dulu lagi. Dan ado pelajar lebih pado 1000. Ha, makno sekoloh besar lah. Ha, sekoloh besar. Cubo Madrasah Ar-Rahmaniyah. Nah, tu Bamrung Islam Pujuk. Nah, namo ni sebenarnyo gini, asalnyo namo madrasah namo Arab. Tapi kerajae memakso suruh Ado namo duo namo. Tok namo Sie. Seperti tadika lo ni lah, suruh wak namo Sie doh. Sekoloh เอกชน keno tuka di Sie. Oh, keno ado วิทยา วิทยา belake, habih ado วิทยา belako tu. Nah, tapi bo kito tengok bo ado namo tuka namo jadi Besen Baru ni, pasal kito jadi kena hok Besen Baru ni. Namo hok Arab hok asal tu kito telupo bilo pondok-pondok. Cubo tengok namo sekoloh hok bemak ngaji, deh, hok asal tu pondok. Namo resmi dio Markaz Ad-Dirasat Al-Islamiyah Al-Aliyah. Ni Darussalam. Come putih. Ya. Ya markaz depe. Kalu itu, apo ni, majlih Ma'had Darul Ma'arif. Ha, lepah tu ado Ma'had Darul Ulum Cheras Batu, Ma'had Abdul Aziz Asisten. Oh. Ha, ni dale Taning deh. Oh. Dale Jala ado Madrasah Al-Nahdatul Ulum, Al-Nahdatul Ulum majlih. Majlih ni. Majlih Jala. Lepah tu Muassasah Al-Thaqafat Al-Islamiyah. Deh. Lepah tu Sekolah Jirong. Sekolah Jirong. Sekolah Jirong ni apo? Buke Al-Bi'sah Ad-Diniyah. Oh. Namo sayo buke Al-Bi'sah Ad-Diniyah. Namonyo Al-Thaqafat. Al-Thaqafat. Muassasah Al-Thaqafat Al-Islamiyah. Al-Islamiyah. Nah. Tu. Kalu Naro ni ado Madrasah Al-Tarqiyah Islamiyah. Nah, waktu Atan ni masih guno namo tu lagi doh. Lepah tu Madrasah Darussalam. Nah, ni tu. Hok besa-besa deh. Besa-besa. Ha, gitulah. Ha, tu. Contoh-contohnyo. Contoh-contohnyo doh. Kito sekat tu dulu male ni. Kito buleh tengoklah panggil kato, perjuange pendidike di rumoh kito ni agaknyo teruk jugoklah. Buleh mempertaheke kepado kito sapa hari ni. Tapi yang sayangnyo deh. Jadi kato, pado maso tu, anok-anok bangso Melayu Tani kito ni ado dale sistem pendidike rama. Ore Melayu koh tu ngaji belako, tapi ngaji pondok. Tapi apabilo bukonyo alire ni, yang mano memakso keno ado alire ni masuk, mako 30% hile. Ore Tani wak keputuse tokse ngaji belako teruh. Ha, 30%. Ha, koh tu nok jahil sikitnyo. Ya. Sebabnyo ado tekene dari segi pengajie ni. Ha, tapi pondok-pondok hok nok jago lagi nok wi hidup pondok dio, keno pun keno jong lah. Keno jong buko. Sebab kalu tok jong buko, takut budok-budok tu pindoh gi ngaji ke sekoloh มัธยมอำเภอ nu. Ha, sekoloh มัธยมอำเภอ supo Soco, Decak, Bincemak, apo gitulah. Ha, kalu situ, pakai teruh lah, yo takdok pengajie Isle. Zame dulu lah, zame dulu ni ado. Ya. Ke ครูวิทยากร tu. Tapi dulu takdok perkaro sungguh. Ha, doh. Lepah tu, dio ado pulok syarat dio ni. Bagi sekoloh atau sungguh buko tadi, Mak, deh. Denge yo ado syaratnyo, ado limo syarat. Satu, pondok mano yang tokse daftar dan tokse mek ใบอนุญาต deh, surat keizine, deh. Keno katuk. Ha, lepah tu sekoloh tu, ore hok nok mek pulok keno adolah ore yang habih มัธยม 6, มัธยม 6. Koh tu tu, ผู้รับใบอนุญาต. Ha, babo takdok ngaji. Jadi nok buko pondok ni keno ado ใบอนุญาต doh lah. Kalu ore aling setaro mano pun takdok ใบอนุญาต tu keno katuk. Sapa hari ni, ambik tengok duk katuk pondok hari ni takdok beradu tu. Nah, baru-baru ni pondok di apo? Pondok Cema, pondok gapo tu. Nah, tu ambik tu polisi katuk pondok ni dek nu lagi, buke la ni. Ambik jok nu lagi. Lepah tu yo wi pulok pondok mano hok daftar masuk semenjak tahun 2511 hinggo 2513, ha, sekoloh ning ni nok buleh เงินอุดหนุน จากรัฐบาล. Ha, nok buleh duit bantue daripado kerajae. Tetapi keno terimo dan keno ปรับปรุง perubahe mengikut kerajae tok. Lepah tu kalu sekoloh baru, hok nok buko baru, lepah pado tahun 2514, tok leh ใบอนุญาตอีกต่อไป. Ha, เว้นแต่ pondok asal hok duk lamo doh. Mudoh tu pado maso tu nok buko pondok baru tok leh. Tok leh. Kalu nok ngaji, gi ngaji pondok hok ado doh, dio tak moh wi beranok. Ha, wi banyok. Ha. Lepah tu sekoloh mano masih operasi, sekoloh mano masih ngaja lagi yang ado anok murid lebih pado 17 ore lebih, mako sekoloh ni sekoloh haram. Ha, saloh. Ha, baik tokse buko, tapi anok murid 17 ore naik ke atah, dio ado jumlah banyok tu, mako saloh. Lepah tu, bahaso tulise Rumi dan Jawi dihapuskan. Ha, ngaji keno ngaji ngan bahaso Thai. Ha, tok leh ngaji ngan bahaso Rumi dan jugo bahaso Jawi. Ha, hok ni limo persyarate deh. Hok jadi masalah dengan pondok-pondok sapa ke hari ni tu masih duk katuk pondok tak dok beradu lagi. Pondok mano hok apo? Beratus-ratus tahun doh pondok Cema ni, beratus puluh-puluh tahun, beratus tahun doh pondok Cema ni. Nah, duk buko duk mengajar daripado zame ke zame, zame ke zame. Nah, tu pondok Cema deh. Zame-zame apo nok katuk jugo. Ketiko tu koh sekoloh pondok doh, yo napok atau moh kito ado sekoloh doh. Kito jange terlupo kato moh kito ni ado sistem pendidike ni 32 tahun sebelum kerajae nok wak sekoloh. Yo. Mako pado maso tu kelik mai tengok bowoh pulok. Ha, jadi kerajae nok gi pege bowoh lagi sebab moh kito yo ngaji doh tadika, sekoloh Melayu koh zame tu. Mako kerajae mari buko sekoloh tamboh pulok 78 buoh sekoloh. Jadi semuking satu sekoloh. Buke sekapung kami dulu, semuking sekoloh. Ha, sekoloh ni memaksoke kanok-kanok Melayu yang berumur 5 sampai 7 keno mulo gi ngaji doh. Ha, maso ni lah ore moh kito panggil sekoloh kerajae wak sekoloh Sie. Pah sekoloh duk ngaji sokmo panggil sekoloh Melayu. Ha, dah. 5 sampai 7 tahun. Tetapi agaknyo tidak berjayo. Ore-ore Taning moh kito pado maso tu tak dok sapo nok gi ngaji sini. Sedeke wak lari anok pulok doh. Tak moh gi ngaji sebab maso tu ngaji ครู semuo Sie. Ado tokong dale sekoloh. Barih pun keno wai, keno semuo. Zame dulu nok akek tange mesin tak leh doh, moh kito syubhat. Takut nah. Ha, mako Sie tak leh buat naik atah rumoh. Ha, apabilo yang keno makso lagu tu, mako ore moh kito ni panggil kato, hanyo gi daftar ngaji ni, deh, kebanyoke memang 70% hanyo habih ป.1. Hok nok sapa ป.2 tu dale 3%. Mudoh tu, tak, hok cuk ป.4 ni buleh bile cuti อำเภอ tu bapo ore. Sebab ngaji tu nok wi lepah namo kato gi, hata gi moh sekoloh doh. ครู Sie belako, ครู Kute lah, ครู Katok lah, zame dulu gitulah. Lepah tu keno semboh, keno kecek Sie gapo. Mako ngaji sekat ป.1 70%, lepah tu tak gi doh. Sayo biaso tanyo mok sayo. Ngaji ป.1 yo. ป.2 tak ngaji tu keno. Ore tuo tok soh ngaji, amo jadi Sie tu belaki-belaki, ha, belaki. Ha, zame dulu cuk ป.4 tu tak leh, buleh jadi ครู doh. Ore bimbe takut jadi Sie. Takut jadi Sie. Kalu ngaji Sie tu jadi Sie. Semaso dulu tera kelik tanyo ayoh kito, ayoh kito tu deh tu, deh, deh. Yo maso tu yo buleh mikir sungguh kato jadi Sie sebab perature caro-caro ngajar dio yo lagu tu sungguh. Yo ajar แบบความเป็นไทย ต้องอยู่แบบไทย keno semboh แบบไทย แบบไทย belako, yo tak serupo loning. Kalu kito tengok zame Bemak, yo. Zame sayo ngaji Pak Tun dulu masih lagi paka luar pandok. Tak dok lagi une-une yang izin paka luar panje. Yo tok leh nok uboh. Bo zame ning yo, zame le 10 tahun gini yo deh. 10 tahun ni yo baru. 10 tahun ni baru 15 tahun itu adik-adik kito di rumoh sekoloh tu buleh paka luar panje. Luar panje tu paka kain kelubung. Dulu tak leh. Dulu kain kelubung tak leh. Kecek Sie dale bilik tak leh. Sayo cakak keno katok. Keno katok. Ye kecek Sie tu keno katok. ครู katok nga matak. Lepah tu biaso keno perak duit pun deh dulu. Zame dulu lah. Walaupun ครู tu nok jango, nok baik, nok juh taro mano pun, yo keno wak turut tu sebab yo une-une dio. Une-une. Ha, une-une persekolahe dio lagu tu, yo lari tak lepah. Ha, ครู dio keno turut rabuk yo, tak turut rabuk yo, mai kau na le acik kangang lah ครู. Keno jong turut bek tu lah kalu ครู hok tak dok jati diri sangat lah. Nah, lepah tu ado soale-soale, Pesang. Lepah tu ni ado IO masuk ni. Tok soh padu IO ni. Keno blok tubik IO ni. IO tu ikut dio lah. Oh, ikut dio lah. Jange duk padu, jange duk baloh. Jadi apo ore panggil, bo baloh ni dale ning yo jadi bodoh sapa kito. Oh, jadi itu. Yo tak leh duk itu. Keno blok tubik lalu doh. Ha, yo ado soale sikit deh. Ado ore mitok suruh bui penjelase ko lebih tere terhadap apo dio ปฏิวัติตัวเอง ni lagu mano rupo dio. Yo raso terpelek weh. Kito duk meretoh, kito mari ปฏิวัติ diri kito. Lagu mano? Cubo Bemak hurai sikit wi jelah. Dio apo ore panggil, ปฏิวัติ ni, perampase kuaso ni. Nah, perampase kuaso, perubahe ni. Nah, sebenar, lala ning yo itu ni ore panggil รัฐประหาร, ore panggil kudeta deh, ataupun perampase kuaso ni. Perampase kuaso, apo, รัฐประหาร ni, rapah kuaso. Nah, rapah kuaso. Misale, Thaksin duk jadi นายก, Sonthi gi rapah kuaso daripado daripado Thaksin. Hok tu tu panggil รัฐประหาร tu deh. Rapah kuaso. Pah tu rapah kuaso sendiri, belah mano rapah kuaso sendiri? Rapah kuaso sendiri ni maknonyo boi duk dale สภา, dale parlimen ni, duk baloh, duk gapo-gapo semuo ni, buba parlimen. Ambik tentero, ambik gapo, mari kuaso. Jadi kuaso duk dio sore. Ha, tu. Jadi biasonyo tentero yo gi rapah kuaso di ore lain. Tapi hok biaso rapah kuaso sendiri ni dale Sie ni banyok kali hok rapah kuaso sendiri. Nah, iaitu caronyo bubarkan parlimen, ambik kuaso semuo mari duk dio, ambik tentero mari menguasai semuo. Dale apo? Dale kabinet gapo semuo, dale parlimen, dale gapo semuo ni, wi tentero kuaso bih. Ha, tu ore panggil rapah kuaso diri. Maknonyo, unde-unde hok duk bahas daripado parlimen tu, tak dok lah. Unde-unde pun akan tubik sendiri. Latik sendiri, gapo sendiri semuo. Supo denge apo, baru ni duk bunyi isu kato Prayut nok รัฐประหาร diri sendiri, nok ประหาร diri sendiri. Nah, sebab apo? Sebab dulu ni pernah berlaku dale negeri Sie, acak kali berlaku lagu tu. Nah, ni kito ado kelah naik dale cek tu. Kato รัฐประหารตัวเอง muko pio tu. Pio, pio kato การเมืองไทยเนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เนี่ย ยิ่งกว่า Game of Thrones อะไรก็เกิดขึ้นได้หมด รัฐประหารตัวเองก็มี Pah tu ยิ่งกว่าหนังสามก๊ก Baik nge dio tu, baik nge dio ni, belako. Makno kato kito duk le Thai ni, Sie ni, sejarah politik dio ni, oh, meme. Kalu tak wak pehe sungguh, lagu-lagu mano kito tok deh mak nge politik Sie. Ya. Habih itulah kito usaho kepado rakyat kito semuo hanyo ambik tahu sajo. Ya. Semoga kito belajar sejarah Sie ni kato dio ado selok belok lagu mano, deh. Dio main game dio tu lagu mano. Semoga kito ore maso sekare ni deh pitah dan kito tak tertipu. Dan jugo kito ni deh mengatasi tu yo. Semoga deh kito deh mengatasi, kito ni bawak diri buleh. Deh kito selamak, kito nok selamak yo, nok ame yo duduk. Ha, tak moh jadi alat bagi apo ni denge politik Sie duk jadi ni deh. Ha, gitulah. Pah tu soale lagi, Mak. Soale laginyo kato sebenarnyo lagu mano ni sikap Chan Phromyong ni? Adakah jadi munafik? Ha, ni kalu tanyo hukum tak leh tanyo. Deh, kito nok fatwa tok leh. Nok fatwa tok leh. Tapi kito hanyo royak hayo buleh. Kato Chan Phromyong ni yo otok maju, maju bek demokrasi nge Pridi. Yo, tapi nge Hataning ni lagu mano? Yo, Hataning yo buke ore Taning. Buke ore Taning. Betul. Yo buke ore Taning. Yo ore, walaupun yo biaso, apo, bako dio, keturune dio ni ore Taning. Tapi sewaktu tu dio habih doh perasae Taning. Dio tu ore Sie, dio tu ore negeri Sie doh semaso tu. Nah, tu tak tahulah nok buleh hukum munafik ke dok ke, kito tahu, kito tak, buke nok hukum tak leh. Ha, kito jange tengok. Tapi dio tu maso tu dio tu ore Sie, Sie Isle. Anggap kato dio ni adalah ore Sie Isle. Ore Sie Bakok doh. Dio buke ore Taning doh maso tu. Ha, tu. Ambik tok pelik lah kalu dio ado sikap belah tu pun. Dio sikap tak sokong Taning, masuk duk nge Melaya gapo semuo dio tak sokong pun tak dok pelik lah. Sebab gapo? Sebab dio sudoh jadi ore negeri Sie doh semaso tu. Ha, tu. Ore Isle tapi otok Sie. Itu tak apo, ore Isle otok Sie. Mudoh tu nok panggil Thai Muslim pun tak apo. Sebab yo bezo di antaro kalimah Thai Muslim nge Melayu Muslim. Tapi kito ni nok tepak cito raso dan perasae nilai ni tak samo terhadap Taning bagi ore Taning. Kito mulo sebut tu ore Taning, kito nok tepak Taning, kito perasae terhadap situasi Taning lain. Yo lain denge ore Isle kok lain ni, kalu susuk terik ni yo simpati, yo raso perikemanusiae, yo beraso simpati gitu mo yo. Tapi nok ado cito raso yang kait mari nge tanoh bumi ni yo payoh. Sebab yo buke ore anak tepak. Pah tu jange tok pelik, banyok ore duk komen kito duk baco ni. Ore no jadi sapo nge จุลราชมนตรี kerano tak kiro tak Isle dulu. Asal anok cucu Taning. Kalu kito wak lagu tu ni kito tak pehe hidayah Tuhe lah tu. Abu Jahal pun jadi pok daro Nabi yo. Tapi Tuhe tok wi li hidayah Isle. Nabi duk tiok taro mano pun, yo semuo duk di Tuhe. Mako kito tak tengok di bako, adik beradik. Deh, kito tengok di jakso dan perbuate dio. Ha, deh. Ha, situ hok besa, deh. Mako itu soale. Ado soale royak tu, raso nok tahu tentang tok guru, tok guru. Deh. Hok mati. Ha, hok mati. Jadi kato, buleh lah, tapi kito nok baco tak leh lah sebab kito keno minto izin anok cucu demo, tue demo atau wi sebuk ke dok. Ha, deh, tengoh demo tu, ha, kito duk tak mau ore tahu, mau duk goyak. Ha, tok leh. Tapi kito goyak buke di public, kito buleh. Ha, tu buleh goyak. Deh. Sebab kito ngaji sejaroh Isle, kito nok kena sahabat mano tek gi pere Khandaq, sahabat mano tek gi pere Jamal, gitu mo. Deh. Bawoh ni ado soale apo? Tanyolah. Deh. Ado soale dok? Hok tu panggil pondok tradisi. Tak ado jadi sekoloh, tak ado uboh jadi sekoloh. Hok tu yo kito keno pehe sistem kito ni, yo ado pondok. Tapi kito ni yo lekak mulut panggil pondok belako. Nampak dok? Asal ke hok kito tue ni tu panggil pondok belako. Tapi sebenarnyo yo bagi lain. Yo bagi pondok dan jugo sekoloh. Ha, hok tadi yo panggil sekoloh agamo. Mun kato ngaji agamo jugo tapi berkelas-kelas. Ado uniform. Yo mulai ambik ayoh long tu. Hok pakai uniform, pakai seluar, pakai baju, pakai sokok, pakai baju kurung putih, pakai kubung, lepas tu berbaris, lepas ngaji kelas-kelas. Kelas agamo, ngaji agamo sajo, tak ado saman. Ni kelas 1, naik kelas 2, kelas 3. Tapi kalu pondok, panggil pondok tradisi, yo ngaji tak ado berkelas. Yo ngaji pakai apa, menyadoh duduk babo royak lagi. Raso cukup doh ngan ilmu 5 tahun, raso buleh mate doh. Ha, kelik gi buko pondok. Bek tu tak apo. Sebab yo ngaji agamo sungguh. Dan jugo yo ngaji biaso gitu je lah. Tapi sekoloh ni, yo ado mato pelajare yo koh. Je pagi ni ngaji madah ning. Je pete madah ning. Je ni ngaji madah ning. Lepas tu yo ado perikso. Perikso lepah naik kelah. Ha, ni sekoloh agamo panggil. Ha, habis tu, lepas yo curigo sekoloh lagu ning lah. Yo curigo belako sebenarnyo. Yo. Ha, deh, tapi sebab sekoloh lagu ning ni yo kato jejah dengan polisi Siamisasi dio tu. Habis yo pakso tu kali tu, tak leh ngajar doh. Ha, lepas tu kito tahu apo kito nok ngaji, ngaji sekoloh ku. Ha, tak leh lah sekoloh kok muak tak ado ngaji pi ngaji agamo. Kali tu mung keno boh ni jugo masuk lah tu. Ha, gitulah seolah kato. Deh. Pondok tradisi ke? Pondok tradisi duk mato sokmo, payah dak pelik pakai baju putih, ngajar agamo, ya Allah, ya pun ngaji sifat 20 gitulah. Tapi sekoloh pesen ni yo lain. Yo ado matematik, yo ado sosial. Nampak dok? Kalu anu yo ado mate tu mate ning. Ya dok, yo ngaji hak agamo, bek ni yo kajak dewasa pun tak ado apo. Ha, deh. Ha, tu sekoloh yo lain. Jadi, sakni, kato maso dulu tu tak buleh ngaji agamo lebih daripado 17 ore. Kalu lebih pado 17 ore, keno จดทะเบียน. Keno จดทะเบียน pondok semaso tu. Katuk. Keno katuk. Keno katuk. Hai, tak tahu jugo maso tu. Sebab pado maso tu, satu sekoloh ado 17 ore tu ramai doh. Lo ning yo bile di 30. Ha. Kade lo ni sekoloh ni kalu lebih dari 30 tu jadi sekoloh lah. Kalu budok rendoh dari 30 nok katuk doh sekoloh tu. Ore duk dale sekoloh pondok, sekoloh maso tu 16,000 ore. 16,000 ore. 16,000 ore ni, 6,000 ore hok gi, hok ngaji, walaupun apo, tahun 2,511 tu, 6,000 ore hok beralih gi kepado sekoloh เอกชน. Nah, lepas tu 20,000 ore lagi tu masih duk ngaji pondok bek tradisi lagi. Kito gambar kato pado maso tu 16,000 ore tu deh. Ning abang kato, apo ni, ore tani hok masuk dale sistem ni. Hok tu demo ni lah pentingnyo. Pah demo ni kalu ngaji sungguh 16, kelik gi kampung halame demo, buleh gi ngajar, buleh bawok masyarakat, hebat lah ore tani kito. Kalu kiro 16 tu, yo jatuh kepado satu mukim tigo ore. Ha, pah tigo ore satu mukim yo buleh kawal doh, zaman dulu kampung ore tak ado banyok. Tapi nok royak kato apobilo keno makso pengajie lagu ni, yo wak wi puok hok tak sedak ni, yo raso tak leh masuk sekali ngan sini, wak wi telucuk banyok. Koh tu ore rumah kito jadi banyok kampung biaso kato tak ado ore ngaji tu. Sebab putuh di jumlah ore hok cabuk tubik banyok tu. Sebab keadae teke kuat tu. Ya. Lo ni supo lah. Cikgu tadika kito tengok tu sebelum tahun 47, belum 47 ore Pelumpang dipilih. Deh. 62% ore ngajar tadika adalah ore lelaki. Tapi apabilo lepah pado tahun 47 sampai hari ni, 73% ore ngajar tadika adalah perempuan. Dio buke kato ore jantan tak seh ngajar, tapi dio ado asbab dio. Ni dio gi ngan automatik dengan kerano kejadie jadi. Ni tak pelik lah ni. Tino banyok ngajar Sekoloh tadika ambik training ngaja lebih pado ore jate. Pah dulu, ore jate naik 12, belum pinggan tu, dio kejadie lagu tu sebab semuo dio kait nge politik. Habih itulah kito usaho kito ni keno tahu jugo politik. Dio kalu tak tahu politik ni buke gapo, nok tak soh panggil politik tak apo. Panggil atau pentadbire dunio, pentadbire masyarakat. Setengoh ore ni sebut nge politik, oh, tak molek semua. Allahu Akbar. Dah, sebab yo kalimoh mari di bahaso itu ni, bahaso อังกฤษ, politik. Tapi kito tukar jadi siasah, tak apo. Bahaso Arab siasah, ha. Siasah. Siasah Islamiah. Lagu mano? Ha, cubo hurai sikit. Nok oyak tak leh jugo. Ha, teruk. Siasah Islamiah, tak apo. Caro pemerintahe seperti Rasulullah, seperti sahabat. Gitu. Ore mah kito yo usaho lagu tu jugo. Yo. Dah. Lepah tu hari ni lebih kure tu dulu. Dah. Male. Jadi minggu depe, minggu depe ni, masuk era, kito mulo kecek hal pegok kebese baru. Ha, kito mulo keno gempa dah. Mulo ambik jok gempar, mari jadi pegokke parti-parti semuo ni. Ha. Kerano lahir maso tu tu. Nah. Ha, minggu depe ni penting lagi denge kerano sebab boh habih keadae lagu ni doh. Ha. Ore tani mulo wak geruk doh. Ha, ore tani จัดตั้งกลุ่ม. Pade ketaro rumoh lagu ni keto bede pulo doh. Ha, mudoh tu nok wak geruk untuk nok merteheke ore tani sikit lah. Ha, mano tu kito buleh kenal lah parti-parti perjuange, parti-parti perjuange. Ha, mulo kato tak leh doh ore tani keno gi kok ni doh. Ha, tu zame tu, tu hundo kelik pulo dale 60 tahun. Ha, 60 tahun, 70 tahun gitulah. Ha, lepah pado puok ni ni. Puok ni start jadi, mako moh kito mulo cetuh naik koh tu. Ha, tu kito pun buleh tengok, buleh belajar koh tu lah. Zame ni ore tuo dok ingat lagi ni. Zame ni dok bede atah bukit. Zame ni ore tuo banyok. Kalu kawase-kawase hok itu-itunyo buleh jugo tanyo ore tuo. Kelik gi tanyo ore tuo, kalu misalnyo ore-ore hok duduk kawase apo, Budo, dah. Bukit Budo, kawase Bukit Tuwe, Bukit Kopine, Kopine, kawase Bukit Peta. Kawase bukit-bukit tu, keliling-keliling bukit tu buleh. Kok Baruh, Kok Bene, Kok Lauk, Kok Mayo, Nyalimo, Kok nu podo. Ado belako-belako lah, dio kato. Bukit Terne. Ha, ado belako lah tu. Yo. Ha, hute nak komi. Nah. Ha, tu kau kiro lah, kito baco lah sejaroh maso tu deh. Yo, yo. Ha, mako male ni alhamdulillah deh. Yo. Ha, lepah tu kalu hok tok de tu gi teke subscribe atau teke like dale YouTube Salasilah Patani. Ha, dan jugo, ni baju buat do masih ado lagi deh. Ha, tak lamo lagi kito nok ado baju baru tubik pulo. Mako perabih baju ni lah dulu. Yo. Ha, eh? Tak ado, ado kito putih. Kito putih deh. Hok ite nanti bule depe tubik deh. Lepah tu ni kitab-kitab pun ado lagi sini. Ha, buleh lah pakak-pakak sokong ataupun nok PromptPay gi ko namo Sukibeli Kambe tu pun buleh. Nge kerano kito nok gi tepak sejaroh baru-baru. Dan jugo, apo ni, Salasilah Patani kito ado satu program panggil Jelajoh Tepak Sejaroh pado tanggal 23 bule 2 ni, dio buko hanyo 30 ore, buko marang yo hari ni, saat ni sapa 28 ore doh. Di mano ado duo ore lagi penuh. 2 hari yo buko tu. 2 minggu lagi, mano tu, ha ni buko open sapo sajo. Ado ore Siye tu mari pun kito gi belako. คนไทย คนจีน คนอินเดีย คนอะไร เราพาไปหมด ได้หมด ใครที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ปัตตานี มาหาเราได้ เราพาไป เราฮ้อนไป เราฮ้านไป โอเค neh. Sebab kito อยากทำความเข้าใจกับทุกคน Mari, mari, tak apo. Tapi hok mari tu Melayu belako lah. Ado ore Bakok tu mari doh. Mari, tak apo. Deh, amo nok wak gi. Ha, tepak sejaroh deh. Jadi nok pese so, Besang, kalu misalnyo kito duk, sewaktu kito duk live ni, kalu ado IO masuk mari tu, jange duk laye lah. Dan tadi ado ore tanyo, gapo IO? Ha, IO ni fok, apo ore panggil, informasi operasi, operasi apo? Informasi operation. Nah, information operation ataupun apo, bercemar lah. Nah, bercemar การโจมตีด้านข้อมูลข่าวสาร Dah kito tahu tapi yo. Lepah tu yo mari post, yo mari tulih. Ha, yo tak ado rupo. Ha, yo tak ado rupo, kito nok cari tue tak leh. Yo kato, ha, yo ni pang gini, gini, yo. Mudoh tu yo nok menyelewengkan informasi kito. Ha, bercemar lah. Ha, waktu tu sentiaso yo guno. Sebab yo buleh duit. Yo buleh duit. Ha, sekali dio post, sekali dio gapo semuo tu, yo buleh duit. Kalu kito duk jawab tu, yo jadi ko, jawak gi mari, gi mari, yo ko buleh duit. Tujue kito nok wi baloh, pah tu nok wi menyeleweng. Kalu kito nok kena tok IO tu lagu mano, kito gi buko dale YouTube ado, hok beberapo sosok hok อนาคต ใหม่ dulu tu, duk kecek dale สภา. โอ้ เรื่อง IO นี่ง่ายมากนะ คิโตไปเปิด YouTube แล้วก็ไปดูนะ มีคนพูดถึง IO เยอะมากเลยว่ามันมาจากไหน ได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ เขาพูดอะไร จุดประสงค์เพื่ออะไร มันมีอยู่ใน สส เขาพูดกันในสภา IO นี่ชัดมาก เพราะเขาได้เงินมา ได้แค่ 100 200 สูบบุหรี่แค่นั้นแหละ ก็อย่างเงี้ย Pah tu, ไร้ค่า ไร้ค่า Pah tu sejaroh hok kito duk baco, semuo ni ado dale kitak. Yo. Nah, semuo ni ado dale kitak. Yo. Nah, kalu beraso atau denga doh ni beraso nok mendalami lagi. Kitak-kitak ado. Maupun kitak denge bahaso Melayu, bahaso apo, bahaso Jawi, bahaso Rumi dan jugo bahaso Sie. Ado. Bahaso Sie pun buleh baco jugo. Nah, bahaso Sie ni kan sapo dio hok tulih? Ado hok Arifin Bencik, Kuping, Abdullah Lomen deh. Suhaimi Ismail, banyok buoh hok ore hok bahaso Sie pun ado. Ado, ado. Nah, tu, pah tu politik Sie hok sayo duk baco sak ni tu, duk royak sak ni politik Sie gitu pun ado jugo dale kitak-kitak. Buke kito reko diri, Ustaz, deh. Buke kito reko sendiri, buke gapo, semuo ni ado kitak. Kalu misalnyo สนใจ apo, minat atah buku-buku pun buleh hubung sini. Biaso pun ado jua buku. Nah, keno kecek Sie sikit deh. ถ้าเผื่อว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องอะไร และคิดว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไร ทุกอย่างที่เราคุยเนี่ยมันมีเอกสารหลักฐานทั้งหมด มันคือความจริง ถ้ารู้สึกว่ายังแคลงใจ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า ขอให้ท่านคนนั้นเนี่ย จะเป็น IO หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย ก็มาพบพวกเรา แล้วเราก็มาถกกัน มาวิพากษ์กัน แล้วเราก็พับลิก ไปเลยว่า สิ่งที่เรากำลังคุยกันนั้น มันคือเรื่องอะไร อะไรยังไง แล้วก็ ถ้าสนใจ ถ้าคุณน่ะสนใจหนังสือ ผมจะแนะนำได้ เพราะมันมีหนังสือหลายเล่มที่เขียนเป็นภาษาไทยก็มี โอ้ เยอะ เยอะมากเลย โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ไทย ก็ขอแนะนำให้คุณไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไทย เยอะแยะมากมาย ซึ่งผมเองก็ได้หนังสือจากapa จากเพื่อนที่อยู่ กทม. แล้วก็ถ้าหากว่าขี้เกียจอ่านหนังสือเยอะๆ ใช่ไหม ก็แนะนำเล่มนี้ก็ได้ สายธารประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยไทย เพื่อทำความเข้าใจกับประวัติศาสตร์ไทยในแบบย่อ ก็ไปหาอ่านได้ ก็เหมือนเล่มนี้เราก็อ่าน คนไทยเหมือนกันนะ คนไทยเขียน เฉลิมเกียรติ ก็คนไทยเหมือนกัน ใช่ Sejaroh Ayoh Long, ore Sie diri hok mari kaji. เฉลิมเกียรติ ขุนทองเพชร Banyak lagi. ก็ เนาะ เพื่อ apabila kita เนี่ย เปิดกว้าง แล้วก็รับรู้ความจริงเนี่ย มันจะทำให้สมองของเรานี่ไม่ทื่อ แล้วก็กระจ่างขึ้น กระจ่างขึ้น Semoga สังคมก็จะได้เป็นสุข เราก็จะได้อาศัยอยู่บนโลกนี้อย่างสุขสวัสดีถาวรเจริญตลอดไป Deh. Mako gitulah, male ni panje sikit, semoga nok wak pehe buke gapo, wak rama duk giyuh hal tu jadi tak pasa deh. Insya-Allah, jupo minggu depe, male ni sekian sajo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udoh, itu IO jawak.